Bon nochi, bon nochi. Esey tabata nos himno di Aruba canta pa Rocco Franco. Disculpa un rato asina cu nos tabata un tiki laat pa motibo un fayo chikito. Pero nos ta ey. Bon nochi, bon nochi Cadochi, bon nochi nos televidentenan. Manera Cadochi a bisa caba un despensa, un disculpa pa dificultadnan tecnico cu nos tabata tin na inicio di nos transmision. Nos a caba mira himno. Awe nochi nos ta bay presencia partido final Division di Honor Liga Oro. Da ekipo di Britania kontra di Sporting, Sporting kontra ekipo di Britania. Kadochi, line up nan. E line up anochi ta como lo siguiente, mi no sa si cosnan ta pasa di hungadornan castiga caya nan carta oficialmente nan ta Ekipo di Britania, Jansen bao dje latanan, Sapriano na banda drechi den defensa como la Hercilia den defensa hunto cu Erisa Cruz y na banda robes e lateral ta Trimon. Den medio campo, Capitan Aiden Trump, Peralta central es un volante defensivo Vladimir Ramirez. Atacando na den Torres, Castillo y Boekhout. Mientras cu equipo di Sporting no tin Bennett, hay falta di Bennett que mester a regresa Hulanda bek. Tin Ruben Quero den gol. Defensa na banda robes Calvetti, Fierro den defensa hunto cu Charles y Tarzan Ruiz. Den medio campo Vargas, Pulido y Ezequiel Frans. Atacando Ricky Hodge, Owen van der Weijden y Pedro Fernandez. Bon, Sporting cu toch a logra den e ultimo weganan duna un bon, un bon futbol. A logra, a logra pasa y nan Britania no sa tambe den su ultimo partida a logra empate que a logra clasifica pa final. Pero un bon partido di nochi, sigur sigur. Sigur sigur Cadochi, mi ta kere nos ta warda hopi riba e partido final, conclusion di e campeonato. Un luna mi warda pa Un luna papa, mundial a cuminsa te mundial te caba, pero nan ta bisa lo bueno se hace esperar y finalmente awe djabierne 17 di juli nos por mira conclusion, culminacion di campeonato binti 25, 20 26 division di honor. Caminda ekipo di Sporting ta promove aña pasa Cadochi y aña aki mesora ta logra drenta final di e division maximo di Aruba su futbol. Nan por esa nan con directiva cu a traha duro, busca un par di jugador, reforsa. Pasobra tin hopi team ta sufri, subi division di honor, nan no ta reforsa, nan ta drecha aki, drecha allá, pero nan a drecha aki, drecha allá y nan a logra. Y nan a logra clasifica, lo cual ta algo toch bon pa e futbol, ta muestra cu un team cu por subi y reforsa, drecha su team, nan por logra yega leu. Y nan ta yegando. Sigur sigur mi ta kere esaki ta un dje sorpresanan pa e temporada aki un ekipo ku kon ku bai bin un proyekto manera nan ta nan ta yama nan mes pero ku a logra yega final di divishon di honor. Arbitro prinsipal pa awenochi Ricangel Deleca asisti pa Jade Salamatin. Nos ta mira. Asistí pa Jade Salamatin, Darvin Aset i Aaron Stamper i tambe komo kintento árbitro nos tin Kimberly Paulina. Ekipo di Britania awe para n'e banda drechi di e vèlt tirando laga nos bisa pa Nagico i ekipo di Sporting para n'e banda robes di e tereno tirando den e kaso aki pa direkshon di Airport Aruba. Correcto, si. Si. Nos ta bisa nos tambe ta usando cinco arbitro awor aki mesco cu mundial ta usa cinco, a cuminsa usa cinco na Aruba tambe. Correcto, correcto. Mi ta kere tiki tiki tur e desaroyonan internacional ta yega cerca nos tambe akinan na Aruba. Y awe nan ta bin usa regla nobo pasobra nan a bisa ora mundial cuminsa e regla nobo ta bin na vigor di biaha pasobra nos a mira e regla nobo awor usa den mundial. Pero tòg hopi tim a adaptá na dje, no? La mayoria tim ku a bai mundial a adaptá na e regla nobo ku ku FIFA bin kuné. I ta spera ku awenochi tambe tur kos kana nèchi. Spera dos ekiponan mei di tereno pasá Mi ta kere un minuto di silencio aki nan pa un hungador di Sporting ku a fayesé. Sa e minuut di silencio por un fallecimento di un jugador di Sporting. Ricangel Pickford de Leca ta dirigi. Ta dal su pomada berde mesco cu e keeper ingles. Mi ta kere awe mañana ta bisa liña bonito portugues ta dirigi e partido aki mi ta kere asisti pa e miño linesman di e temporada regular mi ta kere AVB a sòru pa esaki y mi ta kere kon ku bai bin kadochi publico yegando un publico no hopi hopi grandi ainda pero mi ta kere sin duda nan lo bai ta yegando. Si pasobra e ta ta un hopi riba man tambe no las ponencia aki bon ai di biahe bala ta yega ta saka e portero di Sporting ku ta Kero. E ta saki na banda, un na Charles, Charles un na banda derecha Rui, Rui mas tocando un tiki mas atras caminda nos a mira Ezekiel Frans a bira un ke bala un tiki mas atras pasobra keeper cu ta sali kinan cu ta Kero, Kero ta un ke bala na punto mi yama Tarzan Ruiz, Tarzan a laga tennis pa bay hunga futbol. E bala ta ka Charles, Charles un biaha mas ta ka bunita, e ta kita Castillo, e ta un tiki mas na banda pasobra otro defensa ku ta Fierro, Fierro na punta na banda Calvetti, Calvetti, Calvetti mas dilanti su pase no ta resulta y di biaha Supriano ta tum'e, bala rechasa un biaha mas di e kabesa Supriano ta bai alto, saka di banda. E ta na fabor di ekipo di Sport, e Britania perdon. Saka di banda pa ekipo di Sporting. Ah, Britania na banda drechi. E bala halto dilanti. Intentando na punta di e marcacion y rechace. Largo dilanti, pero otro saque di banda na favor di equipo di Britania. Saque di banda na favor di equipo di Britania. Saque di banda Lotto, Lotto cambiando bida. No lubida, bo por sinti den confortabel di bo cas. Cumpra tur e weganan di Lotto. Bala tira, equipo ta pompa kinan, repeti bon kinan. E bala saca un bia mas equipo di Militar. Peralta ta los un goki. Sa que es un no se wak repetición y Peralta los un tiro kinan. A ver Peralta como un mediocampista. Eh, pot ofensivo o defensivo, pero ta un homber cu tra bon cu bala. Sigur sigur mi ta kere ki nan ahustenan ku a wòrdu hasi den den alineashon di di Britania Kadochi despues ku nan tambe risibi e notisia ku tin algun hungador ku no por partisipá den den e partido final. Si. E bala saká Peralta baha bin tuma koki nan pa ekipo di Britania tin saká wak na banda schuif un tiki mas na banda bon kinan e duna Vladimir. Bek akinan pa Peralta Peralta trankilisá tur kos akinan i saká un ke kòrtiku un biaha mas. Trankilo e pasa na banda robes awo Peralta mira tum'é kambia di idea un ke mas pa medio un biaha mas un di ekipo di Britania ta trata na sali na banda akinan pa medio di Supriano ku ta para i saká ke un tiki mas dilanti bon akinan. Castillo ta tumele, Castillo tin sa cara busca largo dilanti, e bala tek na punta pero Calvetti ta bira rond, suma e bala bo control, un kenti mas atras, caminda ta lora kinan Fierro ta core, Fierro ta core, e ta un na banda kinan pa Charles, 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 Charles ta domina, trankilo asina ki Charles, Charles ta pone un pase largo dilanti, ta busca Ricky, eh Owen, Owen ta yega tuma copa pero no por domina, Owen, Owen lo bida e lijm na casa cu e. Otro esaki di banda Lotto, Lotto cambiando bida, no lubida bo por sinta den confortabilidad cumpra tur bo weganan di Lotto, usa bo pay dot away, Lotto sinku, mini mega, Lotto di dia. E bala saca halto pero tin e cabesazo di Tarzan Ruiz mandando con na banda. Saca di banda na fabor di equipo di Britania. Y mi ta kere, mi ta kere Kadoshi sigur sigur despues di despues di un luna warda pa por hunga final e ley e ley mester bin bek den pia. Mester bin bek den wega sigur sigur. Bo mester bo ta train train so bo bo tin ku drenta wega bek no esei ta koko ta konta e bala na banda saka kinan trankilo un mas dilanti bon den e parti defende pa ekipo di Britania tuma pa Hercilia ku tin sakara. I kon ku bai bien ki nan kadochi nos tin ku remarká si ku ekipo di Britania si a sigui den training mirando ku nan ta biaha djamars próksimo pa kompromiso di Club Shield no. Si ok bon si bo por bai nan bo mester ta bon prepará. Ruiz te tuma e saka di banda kinan na favor di ekipo di Sporting. Tarzan bala haltu dilanti saka di banda un bia mas na favor di ekipo di Sporting. Otro sake di banda Loto, Loto cambiando bida. Sake di banda un bia mas. Kere loke Sporting a fal hopi falta weder di hoben Bennett ku mester a regresa Hulanda. Tremendo mediocampista. Mi ta kere den mediocampo sigur un dje motornan pa e lasto partidonan den playoff pa Sporting no. E bala haltu rechasá tuma kinan e tek mas den sentro kita abo kinan ekipo di Sporting ta trabay na punta dominá na punta Ezequiel ta pone largo dilanti Fiel Frans ta buska Ricky Ricky pero rechase largo dilanti kinan e bala dominá ta den e sirkulo meimei tereno pone un pase largo na punta na banda robes pero bon kita kinan di bia pero enan Calvete yega en capilla, pero su pase no resulta bon. E meta corre yega cerca, tuma e bala bo control, bira rond, keda ke bala, caba e back un tiki mas atras. E longe malo ki nan Fierro no ta yega. Atacando Britania na punta. E ta tira ki nan, pero e keeper la saque la ki nan, la saque na ora. E la saque ki nan na ora. E la saque, so bo ta wak e asistente keda para. Te te su ku indica pa e arbitro wak si e bala Pero pasa aki liña. nan ta E la keda hopi, para. hopi esencial pa indica cu asistencia yega e liña patras y a mira si e bala cruza Si si of no e ta, Caducci. e ta para na punta pariba. E p'esei e no a nisa bandera nada, el a sigui wega normal. Pero ke ke hugada dje portero Porque tambe. el a reacciona bon aki nan paso e wak un tiro bon e bala bai lag'e e su man mes a rinke su man Pero el a reacciona bon. pero el a bula bon aki nan. El a bula bon kinan. E bala mester pasa completo pa ta un gol. El a coge ki su fayo hopi bon. Si. E bala ta sali na banda kinan ta na favor di ekipo di Sporting. E partido sero sero. Nos hungando ya cinco minuut aki den e prome tempo. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move ku Facilito. E bala halto kinan tin e marcacion y otro otro saque di banda pa ekipo di Sporting. Ezequiel. Ezequiel Frans largo dilanti e cabesazo, e bala ta bon den tereno, ta sali un bia mas a favor di ekipo di Sporting. Sake di banda Lotto, bo loteria cu por cambia bo bida. Tira bo lia na awa Lotto 5 Mini Mega. E, e, anto awe e ta Raimo awe y mañan. Hopi Raimo. Bo ke biba mane mi amigo Andrew, mi amigo. Bala kinan Ezequiel tin capia, bala ta bolbe sali na banda. Ta tin e marcacion einan di Peralta. Vos, Frans, Ezequiel Frans. Dei tuma e sake di banda pa e muchanan di Sporting. Adochi nos no ta mirando Meri tampoco riba e wega awe, no? No, e ta lesioná. E ta lesioná. E ta lesioná, e ta lesioná. E bala haltu kinan, Charles su cabesazo. E bala tuma kinan, un ekipo di Bitraña ta trata na sali e pase na banda di Vladimir Ramirez. Cambia di direccion, Gamas ta dap e keeper cu ta sali, tuma e Jansen di Zacosa. Lastr'e mas pa mei. Britania ta trata di sali na punta na banda derecha kinan ku Supriano. Supriano ta teke mas na punta buskando Torres. Tin e markashon e bala kita pero Deleca e arbitro di ta foul foul tiro liber pa ekipo di Britania. Tiro liber Hunter Security pa seguridat di bo propiedat yama nos yama Hunter Security. Vladimir Ramirez kla pa tuma e tiro liber. Deleca ta bisa ban. Alto dilanti te na banda robes e bala ta bonse kinan domina na banda bon kinan pa Trimon Trimon ta un ge kortiko e ta un ge kinan na Castillo Castillo ka baha tuma kos ta pone un pase alto dilanti e bala ta bonse kinan na rand Osaso e bala un tiki mas atras kinan un bia mas Peralta ta sako benta alto dilanti tin e kabesaso pero tin problema pa e portero Kero saka na banda robes so wak un bia mas kinan. Y esta ta e repeticion dje hugada anterior. E bala ta na banda kinan pa favor favor di ekipo di Sporting. Sero sero e partido. Sake di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. E bala na banda derecho un ekipo di Britania ta intenta pero tin marcacion y e bala ta sali bira otro saque di banda pa ekipo di Britania cu nos por bisa den minuto inicial tin wega bao control. E minuto inicial sigur sigur Britania purbando na na habri marcacion Cadochi buscando moda di forma un plan di atake pero wega ta yong ainda Wega ta yong ainda si si si. Ocho minuut dus laga nos bo mira con e wega ta desaroya. Otro sake di banda akinan pa ekipo di Britania, saka halto dilanti pero tin e cabesazo akinan di Calvetti, e bala halto otro cabesazo bo akinan di e bala tuma den e parti defende pa ekipo di Britania largo bek pa ekipo cu ta sali trankilo Jansen hunga e cortigo akinan lo hunga akinan cu Cruz Eriksson, Eriksson ta tuma cu bou control akinan di su mesun parti di tereno y saca awak na otro banda hunga na banda caminda Ramirez ta baha tuma e bala for di dje Ramirez ta cruza e liña cu ta parti tereno na dos ta pone un pase halto largo dilanti na punta na banda robes. No ta domina, no ta domina e bala aki nan. Boekhout. No, eh, Trimon ka bai aki. Huh? Trimon a scapa bon y tras, pero no a domina e bala. Pero, Quiere me se busca el lijn. El lijn, na mester lijn moe. Ainda, ainda. Quiere agua cai tambe veld. Este, no, awor ki si. Bala haltu tuma akinan, Ricky tin ke pia, tin e markashon, e bal sali na banda un biaha mas. E ta na fabor di ekipo di Sporting. Sake di banda Lotto, bo loteria kambiando bida, tira bo liña na awa. Tarzan Ruiz ta saka haltu dilanti, tin e kabesaso. Otro kabesaso mas atras kinan di ekipo di Britania, Castillo ta tuma kokinan, Castillo ta bai, nan ta slide bon kinan. Cosa slide kita bala ekipo di Sporting tin un foul, tin un foul, tin un foul, tiro liber na fabor di ekipo di Sporting. Tiro liber Hunter Security pa seguridad di bo propiedad yama nos, yama Hunter Security. Tiro liber na fabor di ekipo di Sporting, e partido 0 cero aki den e prome tempo, nos yegando apenas 10 minuut, Costa Mescoy, Fiero, Cortico kina, done na Charles, Charles ta domina. Charles ta sigui avansá, ta lastra e bala na punta. Ricky ta tuma e, ta trata na bai kinan. Bon sliding, e bala kita bon kinan dor di Peralta. E pase mas dilanti, e bala ta resultá akinan. Mas na banda, e ekipo di Britania ta intentá. E pase bai na banda derecha, nan ta sali den atake. Pero bala wòrdu hungá un tiki mas atras, trankil asin'aki, hungá kinan dor di Hercilia. El a duna Peralta ku ta bira rònt, kambia wega na banda drechi bon kinan pa Supriano. Supriano ta dominá, ta avansá lentamente Supriano. Supriano ta kambia wega largo na banda robes, ta wòrdu dominá kinan pa Cruz. Cruz ta un mas na banda, Trimon ta tuma ku bou kontrol, ta pusha bala na punta, unda Boekhoudt ta trata na bai, pero Charles a krusa su dilanti, Boekhoudt ta keda ku e bala. Di e markashon kinan di Ruiz ku ta manda kor na banda na fabor di ekipo di Britania. Bala saká di biaha kinan mas atras ta wòrdu tuma mas atras kinan kaminda ta wòrdu hunga kinan dor di Cruz. Erison Cruz ta hunga e mas mei. Trankil asina aki. Peralta ta para i sa kara kambia na punta un biaha mas na banda robes. Atakando ekipo di Britania. Bala rebolto haltu kinan. E kabesaso e portero ta sali e tin e bala. E tine, e tine. Rochi, si nos tin kere loke nos ta mirando den minuutnan inicial aki, awe ta Boekhout lo tin ku bai lidera ofensiva pa ekipo di Britania. Korekto, pasobra nan sentro delantero ku ta ei semper debe. Fernando de Sousa. De Sousa, korekto, si, si. I bo a mira kon e hoben Boekhout lo tin ku karga e responsabilidat aki di un final di di ekipo di Britania riba su loma. So awe nan tin Castillo mas dilanti, pasobra e ta un mediocampista ofensivo, un bon gadó, pero awe tin komo un delantero komo e nuebe. Pero mi no ta bai keda straño ku nan schuif e mas patras pasobra si pasobra Castillo ta un hungadó ku mester trae wega mas mas patras. Te ta esun ku ta hiba e bala. Korekto. E ta hiba e bala. I den den e posishon kaminda nan tin den aki e no ta. E ta duna resultado. Ainda no. Ainda no. Bala halto Ruiz ta bai halto su kabesaso. Otro kabesaso di Ruiz e bala ta bòns kinan. Tuma kinan. Ezekiel. Ezekiel Frans ta kabin bek esta kara. Bola bira rònt un tiki mas atras kinan pa Tarzan. Tarzan Ruiz pa Charles. Charles ta wak na banda robes. Kabin bek na banda drechi esta kara. Su pase mes mei kinan hunga largo dilanti ki. Kinan na punta. Atenshon. E bala tin ku wòrdu rebolto. Malo. El a bira un tiro di skina. Pero e ta komprondé. Pero un bala lo rak bo tin tur tempu di mundu. E ta tin tur tempu pa drecha bala na su tempu. Pa bo drecha bala, pa bo kana bin paden hasi algu, bo ta bo ta para wara Trimon subi riba bo pa pa defendé bo. Kiko aki arbitro tin sake di gol. Abo kere la bira un tiro di skina, sake di gol. Sake di gol Sagicor Live tambe huntu ku nos obe nochi direktamente for di stadion Guillermo Prospero Trinidad den kurason di Dakota. Bala largo dilanti, pero e keeper a sali bon su cu cabeza el a rechasa cos kine bala alto así que el su Frans a banda derechi Tarzan Ruiz ta trata di tene de terreno pero no ta logra pa que pase largo kinan pero bon salida atento atento e portero kinan Biaha e bala mas den parti defende pa ekipo di Britania un gana banda kinan Hercilia ta tuma cu bo control e ta avansa. Ta avansa pa e muchanan di Piedra Plat ku un pase halto largo dilanti na punta. E bala ta bons. E kabesaso. E tin Tarzan riba dje einan. Tarzan Ruiz ta e mas na banda. Ercilia ta kaba in bek na Lungeu Castillo. Castillo ta e bala mas atras. Trankilo. Peralta kambia wega largo na punta na banda robes un de lateral. Supriano ta kore yega i sa kara bolto di bia. Reportero ta sali e tine tine. Pero bon bala kambia. Kambia bon. Bon bon. Bala kambia Kadochi. Bon bala kambia. I e saka ku man di biahenan. Pero bala dilanti pero no ta logra di biaha. Ekipo di Britania ta sigui intentá kina e pase pa Mei Castillo ta tuma ko bou kontrol kina el a un tiki mas na banda Peralta ta bolbe haña e bala bek kina di Peralta Castillo ta wak na punta e ta sigui insistí na punta wòrdu marká pa Frans Ezequiel e bala un tiki mas atras kina tin marká Frans ta kita e bala Deleca di foul tin un foul tin un foul tin un foul tin un foul foul di Pulido. Oli Pulido, tiro liber na favor di ekipo di Britania den e parti defende pa ekipo di Sporting, poko pafó di area penal aki. Tiro liber Hunter Security. Sero Britania, sero Sporting. Tiro liber, tras di e balo mira mas o mira Peralta. Ramirez, Vladimir a bai dilanti, e balon gama sa tras, e kina duna e bek, kina na Castillo, Castillo ta bai, Castillo ta bai, Castillo ta bai, dunga na punta, balon gama sa tras, e kina Peralta tin sacó benta halto dilanti, pero no bon, e bala halto kinan tin e cabezazo mas dilanti, Ricky Hodge trata na dominé, pero no ta logra, e bala halto un biaha mas, Ruiz ta cabezazo mandando con na banda, saca di banda pa equipo di Britania. Saque di banda Lotto, Lotto cambiando bida. E cambio que nan tranquilo sin aquí. Vladimir un mas atrás na banda. Bala rastra un bias na banda que nan ta word tuma pa Erickson Cruz que ta cruza linha y ta esa cara. Pone un pase largo dilanti, e cabezazo vai den direccion contrario, caminda ta word tuma na banda. Equipo di Sporting trata na sali na banda robes. Bala pusha mas dilanti. Pero so aki que ta indica que nan ta tin posicion adelanta. Tiro liber. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Kadoch bo ta mira toch kon ku bai bin um, prome minuut inicial di partido aki bo ta mira ku ambos ekipo ainda ta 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 bezig ta fula otro wak kon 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 e partido ta bai. Hopi dominio malu di Si, bala. si, ba, si. Tiene momento nan aki, si. Bala las rakinan. Trimon ta tuma esa cara. Tun kento ki mas dilanti. Atencion, Peralta ta tuma ko cambio wega ku un pase largo na punta na banda robes. Pero Supriano tin dos intento logra dominé bala bek kinan Supriano ta hayeta las te mas pe Mike Peralta ta kore bai kinan tuma kon e kortico na punta ekipo di Britania ta intenta e bala gebolto halto dilanti pum Ruiz su cabezazo e bala ta bons keda den tereno Ricky ta kore ta tene no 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 aki ta indica kinan. E ta na fabor di ekipo di Britania, saki di banda di biaha ta mira Trimon ta bay tuma saki di banda bay busca nan di Britania. Den e parti defende pa ekipo di Sporting e balon a tiki mas atras na banda. Cortico Peralta un yama tiki mas atras trankilo asina aki den defensa pa Hercilia esaki ta wak na banda drechi e no ta prefera un mas den centro. E cambio na otro banda bon kinan di Ethan Trump na punta atacando. Eite ta baha bin tuma e balon biaha mas. No, el a ke nan kortiko. Peralta, Peralta, Peralta ke Ramirez, Ramirez mas o menos su pase no resulta bon, pero ta recupera e bala na punta. Atencion, por un tiro na banda, na banda, na banda. Saque di gol pa ekipo di Sporting. Saque di gol Sagicor Live hunto cu nos awe nochi directamente for Stadion Guillermo Prospero Trinidad den curason di Dakota. Danki, danki pa ta den sintonia di bo planta nacional Telearuba cu Cubriendo cada hugada, cada saque di bala y cada disparo. Si, saque di gol kinan pa Kero, Kero halto dilanti. E bala ta bons pa Sabay. E bala tuma kinan, rechace kinan di Peralta. Otro cabezazo. E bala tuma cambia di direccion na banda drechi, no Supriano ta core. E ta domina y saca awak un tiki mas atras, un un tiki mas atras kinan pa Peralta cu ta domina, sigui avansa. Peralta na banda. Bon e pa Calvete yega pero e no yega na e bala. E bala rebolto halto dilanti pa ningun hende. E bala ta sali ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Sporting. Sake di banda Lotto, Lotto cambiando bida, tira bolia na awa, Mini Mega, Lotto di dia Lotto 5, 14. Sake di banda kinan, ora mañan ta un miyon ta den wega, eh eh. Eh eh. Mañana un con Raymond, Raymond, mañana ta bisa aquí. Mañana ta bolinha, ta bo canasta mete be awa, mi amigo. Saque di banda un biaha mas ta na fabor di ekipo di Britannia. 18 minuut a bai caba cu ta mesco 0-0. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move cu Facilito. E bala bisa na punta na banda derecha ki na Ramirez ta trata na bai dunke mas na banda ki na Don Supriano ku ta para un rato i sacara wak pa un pase halto largo dilanti. Bon e cabezazo ki nan di Charles. Castillo ta trata na domina pero tin rechace ki nan di bia di Vargas. Tin un foul aki nan, tin un foul, tiro libre na fabor di ekipo di Britannia, tuma di biaha. E bala tuma ki nan Peralta tumeto ki na banda robes. Ta wòrdu tuma pa Trimon ku ta avansa. Trimon don ke tin mas dilanti, e duna Castillo. Castillo ta kontrola kos ki nan isa kara tras na un pase pero e nan Frans su pia i e bala ta sali na banda. Saka di banda na fabor di ekipo di Britannia. Sake di banda, Trimon ta tuma e sake di banda pa e muchanan di Piedra Plat. E bala kinan na banda, e ta sali na fabor di ekipo, e ta na fabor di ekipo di Sporting. Charles lag'é kinan, kaminda di biaso mira Tarzan Ruiz ta bin tuma e sake di banda. Tarzan Ruiz. Tarzan Ruiz ta saka halto e bala e tek halto dilanti pero pa ningun hende ta bolbe sali na banda na fabor di ekipo di Britannia. Otro sake di banda Lotto, Lotto cambiando bida, bo Loteria Nacional. Hopi bala na banda no, hopi bala e prome 20 minuutnan aki. Si e wega e wega e wega no ta cu e ritmo, mal pase, mal dominio, sake di bala. Na cantidad, varios sake di bala. E bala largo dilanti. Calverti ta bula benta yega e bala tuma na banda derecha Castillo ka bai ta na punta di nada yega e bala e bala rechasa mas atras ta wòrdu tuma bon pa Supriano ku ta swerve mas fermei e kambio di Ramirez na otro banda di tereno bon kinan e ta wòrdu tuma pa Trimon Trimon di markashon di zona di sakara wak ku e meta buska kinan ku Eitan Eitan ta bira rònt kap bira rònt ku e bala na punta un biaha mas pa Trimon Trimon kòrtiku pero no ta logra Ricky ta tuma kos ekipo di Sporting ke bai den atake bala pusha na Peron e pase no ta bon. E kontrolá bon kinan pa Cruz den e parti defensivo di ekipo di Britannia. Pase bas meimei. Na banda trankilo Peralta ta tuma kos wak na banda. Para un rato trankilo sigui na banda ten ke kinan Trimon ku tin na punta. Atenshon atakando na punta Boekhout. Boekhout ta bai. Boekhout ta kaba bai aden. Boekhout ta kaba ta hasi un pase pero no a resultá. E bala tuma na banda un bia mas. Una muchanan di Britania ta forma nan plan, e bala saca Peralta cu Tissacara, aunke mas na banda. Ta worde tuma pa Hercilia. Ramirez. Vladimir Ramirez mas pa mei pa Peralta un biaha mas cu ta caba bin bek Tissacara, aunke bala mas na banda. Trimon mas atras pa su defensa cu ta sali trankil esena aki Hercilia domina e bala trankil wak na banda robes. Para un rato un un biaha mas cu Trimon cu ta wak na punta, ta wak Cruz na punta, ta duna Cruz. Eriksson mes ta bai den atake awor aki. Eriksson ta bai den atake. E ta sigui avansa. E ta purba un tiro. E ta dal na kurpa kinan. E bala kita bon kinan i e bala saliendo ekipo. E markashon kinan ta lanta e bala tek na banda. Hodge ta pone di bia dilanti pero e referee ta fla indikando ku tin un foul. Tin un foul. E entrada basta fuerte kinan e referee ta indika na Cruz ban trankil, ban trankil. Aki no tin nada, no, no, schouder ku schouder, schouder ku schouder, no tin nada aki nan. De Leca ta korekto riba hogar aki, wak bo mira ta gewoon ta den otro. Pero bo mira De Leca na su ret tambe ta komunika, si ta refi! Si, si, si. Y el duna, digo Cruz, ban trankil tambe, no? Y el a bisa kapitan Ethan, ku awe tin e banchi di kapitan, e no tabata un foul. Bo mira, bo ta mira por un instante bo ta bisa, ah, e ta un foul, pero bo wak e repetishon bo ta bisa niun foul. No tin nada, no tin nada, no tin nada. Cadochi, tribuna parti pariba, mi ta kere tribuna di Sporting yenando poco Yenando poco. poco poco, nan ta yenando poco poco. Sporting tin su fanaticada, nan sali awe. Bala halto dilanti ki nan dor di Fiero. Bala rechasa. Bon, e nan ta mira Castillo tin capiera esa cosa. Bala tuma pero no ta tin dominio mia mas. Hopi bala ta worde perdi pa motibo di dominio awe. Bala na banda derechi. Alberti ta corre, tin e marcacion, e bala mas atras, kinan Supriano ta teke mas pe mei. Tin un slide kinan, kinan, tin un, un foul, un foul kinan. Foul kinan, e kaartje ta kai aki. E kaartje ta kai kinan pa Vladimir Ramirez. El a pone un plancha kinan dilanti di e arbitro. Y no sa cu Vladimir den campeonato regular ta dos biaha mester ora saca cu dos carchel. Den Plus! campeonato. Bisa bo Karchi el plus accountant pa Vladimir Ramirez. Mi ta kere Vladimir Ramirez conoce Karchi tan aki. Bo bon, e conoce nan bon, e conoce nan bon. Mi amigo, mi ta kere den fase di wega aki, 23 minuut, un Britania cu mayoria domini bal, e foutnan aki no ta. E tin un temperamento halto durante wega, no? Den tur e weganan cu mi a mira, mira ei. Pero un Karchi el cu por bay perhudica bo ekipo, pasobra awor aki, den momentonan aki. Esaki ta haciendo caminda cu el a haya Karchi hel ei. En ta stroba bo, en ta perhudica bo na nada pasobra e team ta mei tereno bo bisa. Correcto, correcto. Bo bay un karchi hel na bar, ta bay den atake pa fo'i area penal, pero asina I trempan asina aki. Trempan no, si, si. Jansen ta bala na banda, un ekipo di Britania ta trata di sali na banda drechi pa medio di Hercilia. Hercilia ta da un pase largo dilanti na banda drechi. E bala ta mira ku pechu bon akinan. Un gana punta, Calvetti ta pusha e bala mas dilanti ekipo di Sporting ta trabaha atakando akinan ekipo di Sporting. Bala pusha na punta na banda robes. Ta bin e kap no. E ta insisti. Ta bolto! Ekipo tine, tine, tine akinan. Fernandez, Pedrito Fernandez. Jansen ta saka e bala ku man na banda robes. Trimon, Trimon ta kap bai di biaha hisa kara. E bala un mas pa mekina. Bon, Peralta ta kambia ku un pase largo na punta na banda derecha. E bala ta bon. Calvetti ta en kapia. E ta rechasa kos akinan i ta keda den tereno. Fernandez ta yega akinan. Calvetti ta bolbe en kapia. E bala ta keda den tereno. Fernandez ta tuma kos hisa kara. Wak pa mei di tereno. Hasi pas kinan, ta duna kinan na Frans. Frans nunca bala un tiki mas atras, defensa caminda Charles ta core. Charles ta core, Ruiz ta core yega cerca, ta duna Ruiz, Ruiz ta domine. Y sa cara caba na linea, bonita Ruiz. Ruiz ta yega avanzada, pone un pase na punta buscando Ricky. Pero e dan di bon marcacion, e nan cruza, da tuma un risico y sacó benta na banda aki. Pero bon movecion di curpa di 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 Ruiz aki nan. Ruiz tremendo. El a kita dos hende di biahe bay di. Pa crea espacio y un bon pase tambe cu ta forza aki nan, cu ta forza. Erison saki bala na banda aki. Tremendo. Saque di banda na favor di equipo di Sporting. E ambiente ta aki den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Bala kinan Frans ta tume. Frans trata na bai mas atras kinan. El a perde bala y Castillo ta tuma ko ta avanzado un ke mas pa mei Boekhout. Pum! Slide kinan bala kita limpiamente. Un pase largo dilanti na punta na banda robe. Pedrito Fernandez ta trata na bai. Tin marcacion pero asistente di bo ta mucho dilanti. Tiro liber Hunter Security. Pa seguridad di bo propiedad yama nos. Yama Hunter Security. Sa e referee dice ban tuma di nobo, ban tuma di nobo. Tin un jugador na tera aki. Tin un jugador na tera aki nan. Sa cu ta Boekhout. E ta na tera ta ya tratamento di su masahista kinan. Cosa me escoge la kunsa 0-0. 0-0. Sí, ta boekhoud mester kinan. Está ok, está ok. Ya vieron referee's ball. Referee's ball aquí nan Delek en portero Jansen y equipo de Británico que se comando cortico na banda aquí na pa Cruz. Erickson Cruz, posición tiki más primer cambio largo di Peralta na punta. Bal domina aquí na tiene marcación aquí na di Tarzan. Tarzan tin capilla. Bala kita bon kinan Ricky ta bay. Ricky ta pone mas vermelho na Owen. Owen toca un tiki mas Frans ta cambia un tiki mas atrás na banda. Atención Vargas. Vargas toca na punta na banda. Bonita. Ruiz ta bay linha. Slide mandando con tiro di esquina. Tiro di esquina Quick Electrical. Quick Electrical. Pa tur pregunta di corriente. Tur instalacion Quick Electrical. Sigur sigur mi ta kere un bon un bon buitenkant di Ricky kinan riba Owen ku ta kasi bala bek y akinan ta buska e compañero riba eskina mi ta kere sigur un bon bon combinacion akinan di Sporting. Wega cuminsa bira algo aki. El a bira algo corecto. E ta un tiro di skina kinan pa ekipo di Sporting. Ricky mes ta bai tumele. E ta un ke cortico kinan ta e bala bek. E tin ku kore bin bek akinan. E ta isa kara awo. E ta bolte di dos palo. E keeper ta bai alto. E ta pikia bonito asina aki. Jansen delante. E tin e bala. E tin e bala e portero Jansen. Owen no a katsa e bala bon pa Ricky, pero Ricky ta lora e bala bon den den kayente si. El a dal den Francia nan. Bala malo que nan França tome. França e cara. Esta bola dilanti. Bon rechace. Bala da la pia que nan di Ricky. Bala da Lora di sali. E rechace bon que nan. E cabezazo. Boy bala na banda. Pero e mucha hombre Tarzan aqui também. Tarzan está ali para fela aqui. Corta tu jogada. Nada, não passa dentro Nada passa onde lleno. Bala que na banda. Charles mais dilante, atacando. França vai. França sigue insistindo. Quer insistindo. Pero bom rechace na hora que não. Erickson Cruz, balão na banda, via mais, balão na ponta que não. Atacando. Insistindo na punta. Da bola de dois palos, pero tem rechace, bala na banda, atenção. Um slide bom na hora que não, na hora que não, Hercília slide. E tem que bala, bala que dá um via mais. Equipo de Sporting, mene, mene lanta sonho aqui não. E atacando o equipo de Britânia com velocidade na ponta. Castillo livre na banda. É. Um foul assim não está acepté. Pa sombra, botinho para jogada, não? Botinho para jogada, não? Botinho para jogada. E Nancy botar acepté para jogada. E aceita um foul para time. Sim. E mister assim, pues bueno, outro bando, um Castillo também. Está pedindo bala, cara. Aqui não. Alta vai aqui não, lá vai. E Francisco Dunga, dogo tem sua experiência. Mi ta kere nan e tin cu haci paso si no bo ta een tegen een cu Charles, otro un banda Castillo tambe. Si. Dus mi ta kere ta un fout un foul na su lugar. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Pa seguridad di bo propiedad yama nos. Yama Hunter Security. Tiro liber pa ekipo di Britania, poco pafo di area penal, sa mira portero Quero. Ruben Quero ta dirigi su barrera con e kianan. Y ahora el último juego que portero que la saca tocó. Su último. Cinco ambos en barrera de equipo de Sporting. Delega de un tique más atrás, un tique más atrás. Un tique más atrás aquí, nan. El tiro libre. Y aki nan mirando cu e ekipo di Sporting no tin un hungador drumi patras di barera. E por las tres. No, moli papi. Y Castillo, es un tras de cuero aquí. Castillo. Es un de tira. E, e va a risultare un tiro di schiena aqui na equipe di Britannia. Ma, ma spera mais é tiro que sia. Tambe spera mas. Saque di banda, saque di banda, Lotto, Lotto cambiando bida. Avrebbe un sacco di bande, va a sacar aqui na equipe di Britannia, tentava un na banda, da na banda, Trimondo, un game mais atrás um jogador di Ramírez, Ramírez, mais atrás, que mais saca Erickson, Erickson, tem que mais lá na punta. Trimonte toma cosas, un que más per me, que não tinha marcação, e bala que é Peralta, pero tem capia que a bala te queda em terreno, não está sali, saca de banda na favor do equipo de Britânia. Saca de banda, de Erickson, mestre vai tomar. Erickson saca mais dilante, pero Tarzan tem capia, bala está mais per me, que não Peralta está avançado. Equipo de Britânia tem um break aqui na sacaram que bala mais atrás em defesa. Um, Vladimir Ramírez está para Tumé, bola de una Peralta, Peralta para Ramírez, Ramírez para Peralta, un viaje más en otra banda, buscando la banda derecha un equipo de Britânia, tratando de formar un plan ofensivo, pero ahora allora viene la banda que nada camina Erickson de Tumere, Erickson Cruz en centro, Hercid, Vladimir Ramírez, Ramírez está en la capa que no, que va más atrás, tranquilo. El cambio en otra banda, Hercilia de Tumere va, Hercilio más adelante, Castillo baja 20 metros de parte defensivo de equipo, e va la punta, la punta para Supriano, el lateral, tranquilo, que Castillo está ahí, está vuelve en la punta, atacando el equipo de Britânia en la punta, está con Cito Castillo más adelante. Castillo da un passe alto, largo, la punta na banda, lo pesa che Trimonta corre, tin Tarzan perché Tarzan in capia, Tarzan in capia. Era Trimonta che va mais atrás que não. Peralta da arma, Peralta da vira avanti, sacara, também pega que mais atrás que não. E todo o poder de Ramírez, Ramírez, mais da banda, Erickson na punta, via mais Peralta, está na outra banda de terreno, cambio de ideia para o rato, busca um companheiro mais cerca. E também pega um pouquinho mais atrás, que vai mais atrás, sua defesa. Artilia, é Vladimir. Para mais para a máquina, cambio na banda, via mais Peralta. Peralta estaba con preferir de cambio juego, aunque mucho más atrás en defensa, tranquilo. Tocando equipo de Britânia. Las tramas para máquina, Ricky está llega, balón más atrás, un día más en defensa, que un gabe portero Jansen. Jansen, Jansen tin e bala trankil asina aki, ta saca wak na banda, tun na banda, e ta e bala bek akinan di Hercilia. Jansen ta wak na banda robes, awor tin un pase halto largo, pero pa ningun hende. Saque di banda pa ekipo di Sporting. Saque di banda Lotto, bo loteria cambiando bida. Saque di banda na favor di ekipo di Sporting. Partido ta keda bai mescla con 0-0. 0-0. Lamunchi, Lamunchi. Tarzan Ruiz. Tarzan Ruiz. Esta sa aki nan. Ta e bala back Tarzan ta bira rond. Kaya bala trata na kap baile. La kap bai aki nan. La keda insisi. Ta keda insisi na linha. E bala ta terreno ta kaba pe. Bala ta sali per un saque di gol na favor di equipo di Britannia. Saque di gol Sagicor live. Ti kere Cadochi un prome 35 minuut nada masha masha wow pa un final di division ya no. Para la atención de su por poco cruza línea, pero equipo reacciona for de rest ni mucho cos. No, no. No, no, no. E bala largo dilanti, pero equipo ta sali, tiene sin problema. Romeo E joven Torres por ahí, que aquí bala saca con na banda. Domina na banda robes, un tiki mas atras, yega serka Calverti ku sa kara skuif un tiki mas atras ki nan di defensa, e tin ke poder di Fierro, Fierro na banda pa Charles, Charles mas pa mei, kinan sa mira Pulida baha bin tuma ko kinan, e ta wak na banda, Vargas a kore yega serka kinan, pero no ta duna Vargas, ta wak mas na banda, e ta na punta buskando Calverti, Calverti ku ta domina i sa kara, baha bin bek. Trata na bai kinan, el a keda ke bala, el a keda ke bala kinan, el a keda ke bala, el longe mas mei, atencion, el longe kinan, Vargas lago na punta na banda, pero bon rechace kinan di parti di Trimon. E bala ta bon salto, keda den tereno na banda. Boekhout un tiki mas atras. Peralta, Peralta ta kap bon, ke mas mei, bia mas Ramirez, Vladimir Ramirez na punta e pase bon, Reinazo Brillano ta tuma kodi e ta avantando. El a pusha na punta kinan pa Torres pero tin un sliding mandando con na banda. Saque di banda riba e sliding di Calvetti. Saque di banda Lotto bo loteria cambiando bida. No lubida bo por sinta den confortabilidad di bo cas 24 ora pa dia. Cumpra tur bo weganan di Lotto. Eh eh, ora cu mañan ta un miyon e ta no? Un miyon florin. E bala den e parti nan, e bala te sali, ta na fabor di ekipo di Sporting. Ake di banda na fabor di e muchanan di Sporting. Fanatico di Britania no boso ta. Ami tin den grito. Pamela. E bala las lakinan, kinan. Pulido, Pulido, ta cambia na banda, ta pa Tarzan Rubisco, ta cruza linea, ta para terreno na dos, y ta sigue avanza. El a usa na banda, el a busca Ricky. Ricky, Ricky, Ricky. E tin un poco con lem. Tenga Owen, Owen, sa di dos viaje Owen no ta controla e bala. Saque di banda, ta word tuma kinan pa Trimon. Trimon ta saca na banda drechi. Bala ta pasa bai kinan, Heteka kinan, bon. Pero tin, tin marcacion kinan, Castillo ta keda intenta, Castillo. Castillo, el a trata na bai liña, e ta kai den stia, tin Charles su dilanti, e trata na kita Charles, ta pusha balas pa mei, e ref ta duna un foul, tiro liber, tiro liber na fabor di ekipo di Britania. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Eh, eh, ta se wak e repeticion. Tata, kap, el. Ok, dan se repeticion aki nan. Pa, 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 pa mi no ta un foul. El a trahe bon si. Den caso que ta foul mes, bo tin un ley, ley ventaja no. Pero arbitro principal di Canja de Lega pita esaki, nos mester respeta decision. Atencion, e tiro liber na favor di equipo di Britania. Tiro liber, Hunter Security. Gol! Gol! Ekipa ta hincapié rechasa cosa kinan. Y awor ta Calverti ta tuma e bala, aunke largo dilanti na banda robes un ekipo di Sporting, pero no ta worde domina kinan door di Pulido, debe un saque di banda. Wak kinan, e bala completo, e bala tek bo kinan, pero ekipa a reacciona bon na ora kinan pa trece salvacion pa ekipo di Sporting. Y Ercile falla bala, no? Sí, el a, el a, sí. Saque di banda. Referee ta hala atencion aki nan. Tanto di Supriano. Ercilia, Ercilia. Ercilia. Y Pedro Fernandez. Si, e cu Pedrito. Pedrito Fernandez, hombre. Saque di banda na favor di equipo. E cabezazo, bala alto. Charles ta alto, su cabezazo. Bala ta lora kinan caminda. Owen ta baha tuma ko kinan. Owen, Owen. Ay, no por ni en por tener en terreno un biaha mas. Saque di banda pa equipo di Britannia. Saca di biaha kinan Peralta. Cu te homber cu ta move mas den equipo di Britannia den medio campo. Ta yuda den e parti ofensivo y tambe den e parti defensivo kinan Ramirez un tiki mas dilanti. Back pa Peralta cu ta wak na banda drechi. Tranquilisa tur cosa kinan. Hercilia ta sum'e liber. Hercilia ta kore tuma ko kinan. Hercilia tin e bala bajo control. Ta kabin bek e bala un tiki mas atras. Bia mas. Trankil asina aki. Peralta den e circulo meimei tereno ke mas atras pa Cruz. Cruz di sa ku benta largo dilanti na punta na banda. Ta buska Castillo. Castillo tin marcacion kinan di Charles. Castillo ku Charles. Charles sen kapia. Charles sen kapia. Tin e marcacion. Bala ta keda na banda. Charles ta gana e bataya. Ta teke bala na punta. Ricky! Malo malo Ricky su pase kinan. E ta entrega kinan. Na Ramirez ta cambia wega pero tin e marcacion. Bala busha kinan. Un ekipo di Sporting ta trata na sali kinan. Na Vargas. Vargas ta pone un pase largo dilanti pa ningun hende. Bala ta lora tuma na banda. E e meta manda na banda o saca di banda. Ricky eh, eh, asistente indica ta na favor di equipo di Sporting. La touch na pie nan di di Ercilia bira un saque di saque di banda na favor di equipo di Sporting. Saque di banda Lotto, Lotto cambiando vida. Zero Sporting, zero equipo Britannia, 40 minuut bay caba. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move cu Facilito. Frans esun cu tin tuma e sake di banda. Ezekiel Frans ta tuma e sake di banda pa e muchanan di Sporting. Alto dilanti, hopi alto. Cabezazo, e bala ta bounce kinan, rechaza, e bala na banda. Cabezazo kinan, pero Calvetti no por a teke di, pero tin bon marcacion, e bala alto dilanti. Por poco la sorprende e portero, por poquito. Saque di gol, saque di gol, Sagicor Life hunto cu nos awe nochi. Saque di gol akinan, caminda worde tuma pa Vladimir, Vladimir ta na banda, ta worde tuma na banda robes. Ta pusha na punta buscando Trimon cu tin e bala ta trata na bay pero tin e marcacion. E bala pusha na punta pero mucho duro, mucho duro. E bala ta lora keda den tereno na banda. Unda Erickson Cruz ta core tuma con bo control. E ta wak na otro banda di tereno, cambia di idea, un tiki mas dilanti ta yeba di Peralta, ta pusha bala mas pa mei. Y e marcacion e bala cambia te na otro banda di tereno, e bala ta bons keda den tereno na banda. Tranquilo asina aki. Keda di insisti ki nan a bai, bala sali saca di gol. No, dele ka indica tiro di skina. Tiro di skina. Tiro di skina na favor di equipo di Sporting na banda robes aki nan. Y Pedrito Pedro Fernandez. Awe ta canta ranchero dino. Awe toca futbol. Ciara. Carla. Carla. Ciara. Ate tiro di esquina, alto den zona di peliger. E tiro di Charles, pero ta bira un tiro di esquina, na otro banda, na otro banda. E, e, defensa di Britannia, meneer Bruun rate ahí. Otro tiro di esquina, Quick Electrical. Pregunta di corriente. Instalacion nobo, Quick Electrical. So aki repeticion kinan. E bala pasa tur hende. Charles a puro aki, verdad? Tin marcacion na orde. E tiro di esquina un na banda drechi. Vemos Nandi Sporting un biaha mas. Pedrito Pedro Fernandez ta bai tumé. E bala alto den zona di peligro. E cabezazo! Pa equipo ta pompa y ta trece salvacion pa equipo di Britannia. Un cabezazo bon kinan, pero riba velocidad akinan. E marcacion te saque di banda. Saque di banda. So wak repeticion kinan. So wak kinan. Bon cabezazo kinan. Bon cabezazo. Pero ta straight riba portero, no? Sí, portero di nan. Un cabezazo di parti di Ezequiel Frans. Esto bai costa Mesoca la con 0-0. Equipo di Britania tin tin na bate e marcacion aki nan. Charles a cruza su dilanti, Charles a marke, la bay tira, ref na foul, tiro liber na favor di equipo di Sporting. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Pa seguridad di bo propiedad yama nos, yama Hunter Security. Y Charles ta sentido, Charles ta sentido. El a lanta, el a lanta, te continua akinan. Sí, no, e falta mas patras ya, mas patras, mas patras. Sigur, sí, te leke ta bisa hoy mas patras ya. Tiro libre na favor di equipo di Sporting. Tiro libre que na un tempura tranquilo sin aquí mirando el lógico no sea 44 minutos caba aquí den el primer tempo. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move ku Facilito. Balón alto dilanti na banda derecha, pero te sale na banda, saque di banda na favor di equipo di Britannia. Saque di banda na favor di equipo di Britannia. 44 mas 35 aki den e prome tempo. Damas y caballeros, a wordo indica cu lo tin un minimo di un minuut di tempo adicional den e prome mitad di wega. E bala la sa kinan caminda equipo di Britannia ta intenta kinan. E bala pusha mas dilanti, pero ta yega na banda. Un ga cortico bon tuma kinan pa Frans. Frans ta pone un pase largo na punta na banda kinan, pero posicion adelanta. Ricky un bia mas dilanti. Tin un minuut adicional aki. Un minuut adicional. E bala na banda drechi. Teni bon den tereno na banda, un gantigue mas atras. Ramirez ta tuma e bala, wak na banda robes, para un rato, tuma su tempo. Cabin back un gantigue mas atras. Awe e bala un bia mas a punta, tuma kinan cerca Castillo, Castillo. Castillo ta pushe mas dilanti. E cambio bon na punta. Supriano tin cu bol tocó kinan. Wak kico ta haci? Baka kinan pa Supriano cu ta yeta bin tiki mas atras, ta haci bala mas atras. Ramirez ta avansa por un pase halto dilanti di area penal pero e keeper ta sali na ora Ruben Pero para lanta na banda kinan trankilo asina aki Calvetti tene y referee ta wak su oloshi. E di ku ta basta, boso bai deskansá. Papia poko awa, kombersá, entrenador ta bai papia ku bosnan, wak kiko bo bai di don. Pero un parti ku ta Britania kontrolá e wega, tok despues Sporting a kusa sali, el a bira un partido un tiki mas atraktivo. Mi ta kere despues di 30 minuut sigur ambos ekipo a sali. Sporting mi ta kere su objetivo ta ta prome 20, 25 minuut kadochi parti nan organisashon i no permití ningun gol. Mi ta kier nan a logra esaki pero si nos ke mira un partido un tiki mas movibel pa nos por bisa nos tabatin un tremendo final algo mester cambia p'e di dos tempo. Laga nos bai p'e highlightnan di e prome tempo cual no tabata tin masha mi ta kere por ta net dos momento tin di e prome tempo cu nos mester remarca riba dje. Akinan nos ta mira caminda ambos ekipo ta sali potret p'e ekipo di Britania y akinan potret p'e respectivo ekipo di Sporting. Mi ta kere highlight, mi ta kere ta dos momento tin di highlight. Tiro, kinan cuero ta traha kuné, mi ta kere kinan e tiro. Keeper a luci kuné, e mehel keeper a reacciona bon na ora, bon na ora. E, e, so wale ku un biaha mas akinan. Sa ke a sali bon kop e bala. Sa ke sali. Aki nan ta den oportunidad ku Britania haya pero nan hera e bala completo. Sigur, sigur. Sporting den e parti final a purba dos tiro di esquina volve un bon cabezazo pero mucho straight riba e keeper. Mi ta kere sa aki ta tur loke pasa den den prome tempo. Nos tin ku remarka prome ku nos bai riba ku entrenador tekniko di ekipo di Britania, Reinier Paredes, a kaba di risibi un karchi hel pa protesta serka arbitro prinsipal di Kanker de Leka. Ban ariba pa e kasnan komersial un djis nos ta bek. Oh. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnor di mainta, esey bo ke men? Corectamente, y si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos mainta. Entretene, educa y informa. Atacando equipo di Taco Bell. Nos ta mira quesadilla ke bala. E ta pasa e bala pa e burrito five layer. Pero ke burrito five layer? Ke cuerpazo, yena cu carni mula. Mire keshi ta smell. Mire beans nai. Cinco layer di excelencia. Anto Casino Mantues ta caba di completa e Game Day Bundle di Taco Bell. Live mas. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans! Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay dot Away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay dot Away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay dot Away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay dot Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon, lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay dot Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto Online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Bon tardi Aruba, nos ta kla, nos ta live, awor nos ta bai duna bo tur e emocion di e partidazo di awe. Pero warda, tin algo mas peligroso ku e kontra-atake di awe. Mi ta bira un emocion perfecto mi dilanti, Burrito Five Layer, quesadilla den parti dilanteria, anto Cinnamon Twist kla pa duna su asistencia. Esaki no ta un alineacion, esaki ta e strategia pa victoria. Gol! Game Day Bundle di Taco Bell! Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay dot Away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay.Away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay.Away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon, Lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto online. Si no risibí e notifikashon, lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay.Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon, lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay.Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Ja, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Setar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Ban sigui innova, bando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta, ay cu Setar. Tur hende. Construyendo un Aruba su futuro ta Setar innovando. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esey ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnor di mainta, esey bo ke men? Corectamente, y si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos mainta. Entretene, educa y informa. Y, y nos ta back, nos ta back directamente for di Stadion Guillermo Prospero Trinidad aki den Curazon di Dakota. Caminda nos ta presenciando e partido final di campeonato 2025-2026 entre equipo di Britannia y equipo di Sporting. Score actualmente 0-0 despues di e prome 45 minuut. Sí. Prome 40 minutos a explica cu prome prome media hora Britania despues Sporting e wega bira mucho mas pareu despues. Pero ban wak kiko di dos ningun eki dos ekipo no a anuncia cu tin cambio. No a anuncia cu tin cambio. Nos no ta mira cu a ningun di e ekiponan a haci un cambio. Mi ta kere nos ta nos ta continua cu e mesun alineacionnan Si, ningun di dos a haci cambio, si. Cadochi. Si. Y manera nos a bita indica, entrenador tecnico di ekipo di Britania net na momento cu nos tabata bay half time a ricibi un carchi el di e arbitro principal Ricardo de Leca protesta y mi ta kere sigur sigur esaki ta bisa bo caba ta con halto emocionnan ta pa cu e partido aki. Si, si. Bon, un carchi geel so di tin e prome tempo, no? Vladimir Ramirez, correcto. Ramirez es un carchi geel for de rest. De Lega dirigiendo un bon partido. Un tremendo partido. Semper ta corre terreno bon, haci tur su esfuerzo. Equipo Sporting saca di banda na favor di Sporting. Saque di banda Lotto, Lotto cambiando bida. 0-0 e partido di dos tempo a caba di cuminsa aki. Calvetti ta saca mas dilanti, e bala tek di bia dilanti. Rechasa halto kinan pa Vladimir. Ken a cabesazo bo kinan a tuma oportunidad kinan pa equipo di Britania ta caba ta na bay den entre dos pero ta perde bala. E bala kinan na banda. Castillo rechase, bala ta sali na banda, saca di banda na favor di equipo di Saca di banda un bia mas na favor di equipo. No, le bira un saca di gol. Sí, le bira un saca di gol kinan na favor di equipo di Sporting. Nos ta den e di dos tempo ki E bala halto dilanti. Camina. Ezequiel ta trata na domina el ateke malo kina atencion atacando Peralta mas dilanti den area penal ta bin tiro pero Charles a cruza bons dilanti tin e marcacion e bala ta bons kina llega e keeper que ta acá bin back un que bala cortico na banda o saliendo na banda derecha kina Tarzan pero ta la que bala sali saque di banda na favor di equipo di Britania Casali pone su presion di bia kina Ata gol! Gol, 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 gol Seitar, gol Seitar, gol Seitar, gol Seitar, gol Seitar pa equipo di Britania, un pifia den e defensa y awor bon probecha. Segun mi ta Boekhoudt, no? Gol! Gol, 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 gol Seitar, bo kompania di telekomunikashon ku ta konektá abo ku ne tur dia. Konektando Riangelo Boekhoudt ku e gol di ekipo di Sporting. Britania unu, Sporting sero. Sporting sero, Britania unu. Gol na minuut 46 di Riangelo Boekhoudt. Si, un bruacion den e defensa. Einan el a probecha awor akinan el a haya bala. Y el a deposita den net aki nan pa bai dilanti un pa nada. Aki nan. Y Kadoshi, mi ta kere sigur sigur e ekipo di Sporting a sali fo'i half time, mi ta kere kabesnan ainda un tiki desorganisacion den e defensa. Un saka di bala ta bin ta bin kaba den den gol. Y manera nos a indica den prome tempo, awe ta Boekhoudt tin ku karga e ekipo. Y el a el a el a cumpli, el a cumpli. El a el a cumpli te na e momentonan aki. Bala kinan o ekipo di Sporting tin ku bai sali buska manera di buska gol di empate kinan. E bala mas atras kinan. E bon kinan na banda. E bala pusha mas dilanti pero no ta wòrdu dominá kinan dor di Frans Ezequiel. E bala pusha mas dilanti un biaha mas intentando na punta na banda robes. Trimon enton e bala mas atras trankilo tokando. E bala teka na banda kinan. Bon Hercilia na banda drechi. Supriano, Supriano pa Hercilia. Si. E atake ta continua akinan di ekipo di Britania tin e bala pusha den area penal pero mucho duro e portero ta sali sin ese ningun problema. Cuero. Quero. Quero ta saca alto dilanti e bala rechasa. E bala domina akinan un gal largo na punta na banda robes saque di banda saque di banda na favor di e muchanan di Britania. Saque di banda Lotto bo loteria cambiando bida. Supriano ta saca mas atras den defensa kinan caminda ta worde tuma Hercilia na otro banda tin ke na Erickson, Erickson Cruz ta wak na banda robes ta prefera di para un rato y sacar aunke un tiki mas atras su miama. Hercilia ta wak na punta na banda derecha su lateral pero ta prefera di pone un pase largo dilanti. Bala ta sali. Sake di banda na favor di ekipo di Sporting. Otro sake di banda Lotto bo loteria cambiando bida. Y Cadochi ta bon pa remarca cu e gol aki ta bira e prome gol cu ta cay den dos final. Aña pasa Dakota Britannia a keda Sí, sero sero. sero sero. Dos aña tras di otro. Dos aña tras di otro. Y e aña aki den e final aki. Gol a cay. Gol a cay. Dos aña pasa final na Frans Figaroa caba uno uno cu a bay te resultado den tiro penal y aña pasa el a caba sero sero. Dus prome gol den e stadion nobo aki den un final. E asistente ta indica cu tin un foul aki nan cometi aki nan pa Calvetti. No, pa Fierro. Tiro liber pa ekipo di Britannia na banda drechi di area penal aki nan. Carchiel plus accountant. Fierro ta e su carton amarillo ki. Den e caso aki e Cadochi, defensa banda drechi di ekipo di Britannia, Ramirez un carchiel, pero de otro banda defensa central di ekipo di Sporting tambe cu Tambe carchiel. cu carchiel aki. Si, e ma, e man bai pa cara, e man ta pa cara y Sigur, sigur. Ahí está. E tiro liber na favor di ekipo di Britannia. Nan a trate na banda aki nan. Torres ta esun cu keda medio lesiona, tur cos ta ok, ta continua den e partido. E tiro liber ta wordo tuma akinan pa Castillo. Castillo. Tiro liber Hunter Security. Castillo ta cla pa tuma tiro liber kinan. E bala halto ta draai kinan, e keeper ta sali. Gol! Gol Setar, gol Setar, gol Setar, gol Setar. E portero Ruben Quero a sali a cazar mariposas. Sali bay pump e bala, nada. Gol Setar, bo compania di telecomunicacion cu ta conecta abo cu ne tur dia, conectando Edio Ercilia cu e gol di ekipo di Sporting. Sporting sero, Britannia dos. Y aki nan despues di e mal comprension di defensa awor aki si ta ekipo su falta Cadochi mi ta kere un ta manera cu bo ta cu e bala aki. No, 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 no. Wak, ora bo sali kinan bo sali dici bo no ta coge bala, pump e bala benta leu aya, ey dan bo no, el a faya pisa kinan. Sigur sigur y den seis minuut den di dos tempo Britannia ariba dos nada y mi ta kere awoki Sporting mester bay cuminsa sali for di defensa Nada otro pase. y busca e ventaha pa corta. Akinan tin e marcacion, bala rechasa, ta keda den zona di peliger kinan. Ta bin un tiro pero haltisimo. Sake di gol pa ekipo di Britannia. Sake di gol Sachi Corlay huntu ku nos awe nochi direktamente for Stadion Guillermo Prospero Trinidad aki den kurason di Dakota. Nos ta mira ku Sporting ya manda dos hungadó bai kalentá. Bo ta mira Derrick Lopez a lanta pa kalentá aki i bo tin un otro hungadó mas. Laga nos mira un bei ta ken E bala hungadó ki ta. Largo dilanti. E bala tin un foul, tin un foul. Tin un foul, oh, nan ta pidi karchi Pedro, se la kaba e karchi un rato pasá. Mauricio Fierro kaba di e karchi, mi ta mira de leka ta kombersá ku ne un rato, no? Si, ban trankil, ban trankil, pa mi na bo mas e ora ku ta bira pió. E ta bira un bañamentu tremban. Dilanti di e asistente. Anke ta bisa ku e por yuda pero e balanan ta balanan fastioso ke bientu ku nos tin nan ta draai un keeper mester sali ta pump bo ta pump kos ay den nan. I ta di un bala asina ki e gol a sali awe. Si. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Castillo ta tum'é, ta un ke kòrtiku, mas atras aki nan e bala he bòlta dilanti pero tin e kabesaso bia aki. Bum! Otro kabesaso. E bala e tek na banda. Ta trata na pone bala den area penal. Tin e marcacion. E bala sa mal e pase akinan pero e Deleka fluit akinan. E e. Como por saca un bala asina fe defensa tampoco mi comprende. No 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 mi ta kere den momento ta weg bo tin weg e bala. Bo tin weg e bala. Tin e momento e Britania rond di bo bo tin haci un pase cortico y no bon tampoco. Y si kel Frans ta trata na bai den atake, tin ke bala na punta, su pase no ta bon, entrega na bia, di biaha Tremont donke dilanti, tin e marcacion, e bala pusha dilanti, pero Charles ta yega tuma cos, kende ke bala kap bai bek, un ke mas atrapa su keeper ku ta sali, domine e bia aki, sacar un ke mas dilanti, ku pase halto. Bala halto na banda, e cabesazo, bala ta sali, sake di banda, sake di banda, ta na favor di ekipo di Sporting. Sake di banda, Lotto, Lotto cambiando bida. Sake di banda kinan. E ta laga ekinan kaminda ta wòrdu tuma kinan pa Calvetti. Calvetti mas dilanti. Bala rechasá. Otro saki di banda pa ekipo di Sporting. Dos pa nada ganando Britannia. Gol anotá pa Riangelo Boekhoudt, 46 minuut. Gol anotá pa Edior Ercilia na di 52 minuut dje partido. Bala na banda tocando kinan. Intentando na punta na banda robé. Sliding foul. E ta un foul. Tiro liber na fabor di ekipo di Sporting. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Tiro liber Sporting. El a keda insisti kinan Pulido. Eh, eh. Eh, eh, eh. Eh. E tiro liber na fabor di ekipo di Sporting na banda robes. Sa Pulido mester bai tum'é of nos ta wak si ta Pedro Fernandez. Pedrito! Tiro liber. Barrera formá pa dos hungador di ekipo di Britannia. Ora Charles ta bai dilanti. Bala di dos palo! Bala ta dal na tubo. Tiro lastra na banda. Eh, eh. Por poquito, por poquito kinan. Ta, ta Lopez ta calentando por dentro aki. Y ta kere un tremendo ataque kinan di equipo di Sport purbando pa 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 corta e ventaha. Y e partido detene momentáneamente ya cu e persona encarga cu e parti medico subi tereno pa bay trata Tarzan. Hoy ta bin na banda cu nebe partido continua. Dos pa nada ganando Britannia. Dos cambio, numero 20 y numero 30. Medina y Lopez, 30. Lopez ta drenta pa numero 17. Tarzan. Derek Lopez ta drenta pa Tarzan Ruiz. Y Medina ta drenta pa Pedro Fernandez. Cambionan presenta pa Taco Bell. Medina cu number 20. Pa Pedro Fernandez. Lopez ta bay dilanti. Nan ta hala un hende bay hunga na banda e ora ey. Cambio nan presenta pa Taco Bell. Game Day Bundle. Bo burrito five layer. Bala halto ki nan ta box. Cambio. Aki ta un estrategia pa victoria mi ta kere ekipo di Sporting ta bin cune aki. E bala ki nan tuma ki nan di biaha bon. Castillo, pero Charles Hincapié sa e bala al tuma pa Fransco di Chacara avansa aunke cortico na banda e ka biniendo na banda robes e bala na banda unda ekipo di Sporting a trata na bai tin e marcacion e bala ta keda den tereno te sali el a keda den tereno Lopes a trata na bai pero nan manda e tera e bala kita di biaha Medina ta avansa Medina ta sigui avansa ta pushi bala na banda Ricky ta por un tiro tin un slide marcando na ora e cabezazo ekipo di Britannia ta sali cu un pase largo na punta na banda drechi. Ya ta keda den tereno, tin e marcacion kinan ataca bonita kinan sigui insisti. A te pase pero na pero mucho duro e pase kinan e portero ta sali e tin e bala bao E control. intencion tabata bon pero e pase mucho duro si no. Y Cadochi di dos mitar aki nos ta mirando partido. Si. Y e bala pusha kinan unda ekipo di Britania ta controla den nan mesun parti di tereno boom un rechase largo dilanti. Bala ta bounce kinan. E referee indica cu tin posicion adelanta tiro liber na fabor di ekipo di Sporting. Bala trankilo. Calvetti trankilo mas dilanti. E cambio di Medina na banda. E bala atacando. E bala un gana punta na banda robes. Atacando bon na punta. Calvetti ta pone un chanfle dilanti. Un autogol akinan. Gol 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 Sporting. Gol, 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 Seitar! Bo kompania di telekomunikashon ku ta konektá bo tur dia. Konektando ekipo di Sporting. Un autogol kòrtando e ventaha. Britania dos, Sporting uno. Hercilia por ayuda. Bon, e biento ta un ròl. Wak, wak kruse, wak. Ta bai akinan. E, e, el a teke den e noventa. Hercilia den un intento pa rechasá e bala. Ta, Sí. sí, sí. Ta kompliká kos un tiki aki. Eh, eh. Don de menos ku 10 minuut. Tres gol. Tres gol. Nos a pidi, nos a haña. Nos a haña kinan. E bala largo dilanti ta lora di sali na banda. Ercilia ku dos gol awenochi, un pa Britania un pa Sporting. Oesa, tin bia bo ta yuda un ekipo e ta perhudiká bo na final. Tiro liber un bia mas na fabor di e ekipo di Sporting. Saber e defensa ta bai tuma e kinan. Fierro laga e kinan pulido. Sporting hasi su kambionan. Manera Taco Bell ta bisa bo un estrategia pa victoria mi amigo. Cortante victoria 2-1. E bala kinan bia mas, e bala na punta na banda. Ta bayendo den atake Medina ta para y sacara. Tun ke mas pa mei. E marcacion, e referee tin tin nada aki, tin nada aki. E bala cambia di direccion na otro banda. Tuma ora tuma na banda bo kinan. Peralta ta cambia bala na punta awor na banda robes un ekipo di Britania ta formando otro plan di atake. Ala lastra mas atras tranquilo asina aki. Rechace largo kinan di Francia bala ta bounce mas na banda robes kinan Trimon ta tuma kobo control bosia mas pa mei Peralta di sacara cambia wega un mas atras caminda Cruz ta tuma cos bo control kinan sin pura el a laga kinan caminda yega Hercilia tuma cos bo ta na banda mas pa mei. Ramirez mas atras. Ercilia ta un ke largo dilanti e cabezazo bon kinan atacando. E keeper ta sali e tin e bala, e tin e bala bon kinan. Ora Castillo a trata de Bala saca alto di nan pa e portero. Pero, cabezazo na banda. Lopez ta core pero ta yega. E bala alto kinan. E cabezazo, e bala. Boom! Kadoshi e ekipo di Britania kai kai den un desorganisacion aki batiendo bala di links pa rechts. Si, y esei ta combini cu nada, no? No, no, no. Foul, foul aki nan. A foul a Charles. Tiro liber pa ekipo di Sporting. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Si bo bati bala, bo mester bala ta bin bek si ka bo di bia. Correcto, Si ora correcto. bo bati bala. E bala ta cortico, Charles ta tuma e bek di mas di kinan pulido ta tuma cos pero un pase largo dilanti na punta na banda bum niun hende ta yega. Bala domina kinan Calvetti tratando di pushe na punta Lop Medina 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 ta keda ki bala Medina Hende mas atras cambia bon kinan Vargas na banda lo ke kinan pulido pulido ta pushe bala na punta pero no ta yega caminda ta kier. Al yega na banda robes awor e ekipo di Britania ta sali bai den atake akinan. Boekhoudt un biaha mas ta pushi bala muchu duru dilanti. E portero Ruben Quero tine el saka ku man kortiko na banda duna Fierro, Fierro di saka warka banda robes pushi mas pa mei. E markashon di biaha akinan. Di Peralta pero e balon a mas atras trankil asina aki. Ekipo di Sporting ke buska un manera di sali bai den atake na banda kinan Varga Vargas na punta largo dilanti muchu pura kinan Owen. Kadochi kon bai bin tene momentonan aki un final remarkabel ekipo di Britania ku posibilidat pa ekstende nan nan titulo kampionil ku ku un aña mas hasiendo esaki tres pero di otro banda ekipo di Sporting si e titula kampion awe tambe ta historia. Historia, subi y bira campeon. Subi y bira campeon, tambe ta historia. E tiro liber na favor di ekipo di Britania. E bala lastra akinan, tin e parti defende pa ekipo di Britania na banda, tuma akinan pa Hercilia ku ta pusha na punta na banda drechi. Bon akinan, Supriano ta domina e bala trankilo, ke un tiki mas atras, Ramirez bek akinan, Supriano mas atras defensa. Owen ta kore, e bala bek pa e portero Jansen ku ta hisa ku benta alto dilanti. Na banda drechi, cabezazo, ot, bala baha bon kinan, tin e marcacion e bala te kinan, bala largo den e parti ofensivo kinan di bia Castillo ta yega tuma cos y saca wak na banda, un na banda robes pa Trimon, Trimon ta wòrdu duna Castillo, Castillo tiki mas atras, tocando e muchanan di Britania, bala na punta y ta sali, saca di banda, saca di banda. Saca di banda Lotto, Lotto cambiando bida. E bala un biaha mas atacando equipo di Britania. Intentando kinan. Randy con e wanta aki, wanta aki kinan. Chelsea con e wanta. Cambio di pase largo na punta na bamba ringo hende. Sporting mester keda tene bala den nan poder si por yena gol. Bo keda bati bala tira afó asina aki. Britania ta bisa bo danki keda ke bala trankil asina Korekto, aki. mi ta kere den momentonan aki bo ta atras 2-1 bo tin ku kuminsá hunga futbòl un tiki mas organisá pa bo pa bo por pa bo por yega no. E bala den círculo medio di terreno. Hita aquí un equipo di Sporting trata na bai, pero tiene cabezazo bon kinan di Castillo que baja ayuda kinan. E bala bona banda drechi. E bon cabezazo. Castillo ta bate uma cosa kinan. Calvete te llega en capilla. Bala lastra mas pa medio. Cambio na banda kinan. Bon di Ethan. Ethan cortico na banda. Cambiando di direccion. Cruz na otro banda di terreno. Caminda Trimon. Trimon. Ke mas dilanti pa Boekhout. E bala rechazá. Referee, bo tin e bala, bo tin e bala. Bala pusha dilanti, bonan Castillo ta tuma koki nan e ta bai. Castillo ta bai. Castillo. Bala ta dal na tubo. Un ainda e tubo ta tembla. Pero ke disparo Cadochi. Tremendo disparo kinan. Ke disparo di Roy Castillo mi amigo. Tremendo tiro kinan di Castillo. Un bes aki nos a repitié pa nos pase largo dilanti. Tin e marcacion. Bala kinan na ba. Calverde ta kore drenta, ta kita e bala, ta sigui avansa. Na tene kinan na man di tera. Leka di, no tin nada aki, no tin nada, no tin nada. Un tin nada. Nos wak e disparo kinan, nos wak un bia mas aki. Tremendo disparo. Boom! Tremendo tiro. Tremendo, tremendo tiro kinan di Roy Castillo. Bueno, mi ta extraño. Den tres jugador la pasa bay tira. Dale bala riba su pia robes. Ves lo su, su arma, su pia robes con tremendo. Saca di banda aquí na Calvetti ta saca. Adelante. Balbek saca di banda un via más a favor equipo di Sporting. E Aloy ta sigui gana. Llegando 65 minutos di partido. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move ku Facilito. Fierro ta corre, tiene bala dominada den su mesun par di terreno, tonge pa su portero, Ruben Quero, tonge na banda pa Charles. Charles ta avansa, e muchanan di Sporting. Charles ta sigui avansa. Charles ta pusha un tiki mas dilanti. Pase entre dos. Ricky tambe no ta dunando su wega na manera anterior no se merece hunga. E bala na banda, Boekhoudt ta bai, Boekhoudt ta drenta riba na, e keeper ta sali, ta gol. E bala pasa pega ke tubo y sali. Ami Eh eh. Ah, bo sa, pero e hungador ta marcando e hungador, ke bo ta bay haci? Tin ku para. Wak na wak. Dos segundo ta bai. Ah, bo tin ku keda mo gol. Bo tin ku keda mo gol. Bo tin nadi sali. Nadi sali mas. Bo tin dos defensa riba e hungador. E saca di gol aki nan. Dos jugada tras di otro ekipo di Sporting ta scapa aki. E bala pusha na punta na banda drechi. Na trata na sali aki nan na banda drechi. E bala na punta, tuma akinan. Owen, Owen ta bai. Owen, ta busca un combinacion dos cu Lopez. Lopez, Lopez ta bala mucho duro. Oe cambio mas atrás. Akinan un equipo di Sporting intenta. Wala na punta na banda drechi. E bala pone dilanti. Ezequiel, bala herrada. E tiro, pero no bon, no bon, no bon. Lopez a burba aki, pero ta sali na banda. So mira ku uh, Ezequiel Frans venga na banda derecha como lateral que salida di Tarzan. Pase lugar pa Dendrick Lopez, um, Ricky Hodge y Over van Wijnen dilanti, no? Sí. De bala alto. Cabezazo. Rukinan bal ta bons kinan. Ricky ta un ke corti kinan. Medina. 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 Pushe kinan pero no bon. Y bia equipo di Bitrán ta sali na punta na banda drechi. Corriendo bon. Tiene marcación. E bala ta sali na banda. Marcación bon kinan di Calvetti mandando con na banda. Saque di banda Lotto. Bo loteria cambiando vida. Si ta recorda bo cu tira bo lienawa. Mañana sorteo. 1 millon florin mi amigo. E saque di banda na favor di equipo di Britania. Tin un jugador na tera. Nan ta preparando un cambio tambe equipo di Britania. So wak si ta Torres mes ta bai. Mira Vielma ta calentando pa drenta. Torres ta bay, Vielma ta drenta pele. Cambio di equipo di Britannia. Torres ta baha y Miguel Vielma ta drenta partido. Cambionan presenta pa Taco Bell. E referee ta indica cu un foul aki nan, un foul aki nan, un tiro liber na favor di equipo di Britannia. 2-1 ganando Britannia. Nos ta den e di dos tempo. 69 minuut tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move cu Facilito. Charles ta bay alto. Castillo ta domina, ta teke na banda, ta bolbe bay, ta arma, ta tira na banda. Saca di gol pa equipo di Sporting. Saque di gol Sagicor Life. Atencion por fabor pa un cambio di equipo di Britannia na minuut E bala aki nan un gana punta na banda drechi unda unda e muchanan di Sporting ta trata na sali na banda drechi. E bala lastra mas pa mei tuma pa Medina. Medina di sacar wak na banda robes cambia bon kinan buscando Calvetti. Calvetti ta domine pusha e bala na punta e mes ta bai kinan. Owen van der Wijnen tine, ta un gen tiki mas atras akinan. Mas atras akinan Vargas ta dominé, un gen mas den sirkulo ta Vargas. Tokando akinan un bia mas akinan Vargas tin e bala, e ta bai na banda derecha, ta bòlta largo dilanti akinan na banda pero Nguyen ta yega, Nguyen ta yega e bala ta logra sali pero un saka di banda na fabor di ekipo di Britania. Saca di banda pa equipo di Britannia. 2-1 ganando Britannia. E Losh ta marca 71 minuut di e partido. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move cu Facilito. Calvetti ta bira rond, ta ke bala ta encapia, ta keda insisti, pero e bala ta ora kita akinan di bia. Fielma ta tum'é, ta perde bala. Bala sali, saca di banda na favor di equipo di Sporting. Otro saque di banda, Lotto, Lotto cambiando bida. Kadoshi, mi ta kere, mi ta kere esencia di futbol ta pasa e bala, toca e bala rond pa bo yega bo destinacion. E coremento cu bala aki. Si. Saca di banda, Britannia. Falta algo den e parti aki, falta algo di futbol ku nos ke mira. Saka di banda. Saka. Cipriano mas atras ke nan Hercilia ta tum'é, Hercilia ta tum'é. Largo na banda drechi. Cabezazo ki nan bala ta Bonsky ta den e parti defensivo. Charles di bia mas pa mei atacando ki nan Vargas. Vargas na punta duna ki nan. Ta bolto ki nan bala no bon e cabezazo saliendo cu velocidad aki nan nos ta mira Ramirez largo dilanti Charles ta core ki nan Charles ta core Charles ta core. E bala na banda robes mi ama. Bolto dilanti bon kinan pero e portero ta sali tine tine cu Vielma por a yega. E bala saca mas dilanti. Riba velocidad kinan intentando cu speed kinan na banda. Medina ta cambia na otro banda. Ricky pero sin marcacion e bala rechaza boom alto dilanti. E bala ta keda dilanti. Frans ta enkapia. Frans ta bolbe enkapia kinan tin e markashon ta keda intentá kinan. E bala kita kinan limpiamente kinan e refri ta bisa di nan e bala na punta atakando un biaha ekipo di Sporting e bala largo dilanti e Ricky ta yega el a rek e pia peligrosamente e bala pasa no. E manera ku el a rek e pia la e bala pasa por a fake e keeper tambe no. Si. Wak aki. Hay un bon stootje aki na mi ta bisa si di Ercilia. Yes, hay un bon stootje. Suficiente pa saque fe balanza. Fe balanza. Ahí te cuento, sí. Bala aquí na, te sale na banda. No, le queda el terreno, Frans terreno, terreno. Ezequiel Frans. Ezequiel Frans. Largo dilante un bia mas. Ricky! Bala, espera bala pasa vai, no. Tu saca di banda pa equipo di Sporting. Owen. Owen. Ah, ta Owen dilante ya. E bala saca mas atras kinan Calverti ta domina. Calverti ta sacara. E ta bolte dilanti. Pero no tin hende. Otro pase largo dilanti ke men Charles ta bai kinan. E ku Vielma, Vielma ta teke bala. Charles ku Vielma. Sake di gol akinan pa ekipo di Sporting. E bala saka kòrtiku kinan di e kinan. Kaminda Fierro ta tuma e bala bou kontrol. Fierro ta un ke mas mei. Nan ta saliendo kinan. Pulido na banda. Medina. Medina ta tuma kos. Medina. Ekipo Britania kompleto den su mesun parti tereno. E kambio na otro banda kinan. Kaminda ekipo di Britania di Sporting tin ta na banda drechi. E bala rebolto dilanti. Keeper ta sali. Tin e bala sin ningun problema. Ekipo di Sporting buscando, buscando pa pa Sí. empata e partido, no Cadochi? Si nan ta busca manera pa ke bala halto na dilanti, pa ku nan por logra sorprende e defensa, ke bala na banda. Fielma ta busca un combinacion na punta, tin e marcacion, e bala ta sali na banda. Saque di banda Lotto, Lotto cambiando bida. E bala saca aki nan caminda equipo di Sporting ke sali ku toke. E cambio mas atras, e portero kinan caminda awor di ka Charles. El prefera un largo na punta na banda drechi, unda ta formando un plan di atake na punta na banda drechi. Oh, no ke mas atras, tranquilo asina aki. Cambio largo na punta. Domina akinan, Medina, Medina tin marcacion, ta keda insisti, ta ta bai, bon, bon marcacion akinan e bala. Tranquilo asina aki, equipo di Britania ta toca pa nan sali, Vielma mas pa mei na punta. Boekhout. Dan e bala mas atras akinan. Pero akinan di kon ekipo di Sporting no ta no ta pone preshon den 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 un skini no. Bo tin ku pone bo tin ku bo tin ku pone bo tin ku marka di preshon pa bo haya bala. Claro. Perdi bo ta bo ta gana ta bo tin ku buska e bala. Sa ku Britania ta preparando otro cambio tambe aki. Para saca aki na mas atras, tocando na punta. Supriano mas dilanti. Bala halto que bala ta bon, se te sale, pero saque de gol na favor di equipo di Sporting. Segun Sport. Ánimo, ánimo, Britania. Segun Va mira, va mira. Unda apoyo ta? No sta keto, no sta keto. E bala mas atras que nan camina Vargas a tumé pe muchanan di Britania. Vargas di sacara. E ta prefera di pone un pase largo dilanti, cabezazo. Sina aki bo ta entrega bala. Bala aki nan tin e marcacion, e bala ta sali na banda na favor di ekipo di Britania. Ki nos mester? Kiko nos kier? Nos ta bai p'e. Usha bo, nos ta ei. So a ken ta na tera aki. Damas y caballeros, actualmente nos ta na minuut 77 di e wega. So a ken ta bai sali aki. Aplauso p'e cambio, aplauso p'e cambio. Tremendo! Shete pa diesnuebe. Usha bo. Boek. Tiki mas duro, tiki mas duro! Peter Sousa Beek ta drenta wega, Ethan Tromp y Riangelo Hookout ta bai y nos ta mirando cu Derwin Donato tambe cla pa drenta e partido na lugar di Vladimir Ramirez. Sousa Beek tambe drenta. Donato cu Sousa Beek ta drenta e partido y Ramirez Ta bai. y Boekhout ta bandona e partido. Cambionan presenta pa Taco Bell. Vivo! Donato ta esun ku drenta aki den defensa. Donato. Dos pa uno ganando ekipo di Britania di Sporting. E bala lugar largo dilanti, tin e cabezazo. Ta trata na baha e bala aki nan, Lopez ta tuma e bala, di sa cara, ta cambia wega na punta na banda drechi. Owen ta tuma ko, tin marcacion, e ta cabi mas den centro. E ta laste buscando un combinacion, un dos aki nan, cambia bon na punta na banda. E bala tin cu worde cruza aki nan dilanti. Ta keda bay liña, e keda bay liña. E ta bolto, tiro di skina. Tiro di skina, tiro di skina Quick Electrical pregunta tocante coriente instalacion nobo bo tin Quick Electrical Services. Nos ta mirando cu ekipo di Sporting tambe Cadochi preparando otro cambio ofensivo no. Ronald Gomez ta bay drenta e partido. Owen ta bay no. Y ta sali Owen van der Wijnen. Gomez. Faltando 11 minuut e partido finalisa. Nos ta misa, nos ta mira Charles ta bai dilanti. E tiro di skina. E bala halto den zona di peliger. La banda! La pasa raso en e tubo y sali kinan, pero... Pasa tur hende. Tur hende saca di gol aki. Su akinan. Bon corner tuma si. Tur hende de bala aki. Charles a here na ultimo aki. Y Sporting ta keda un ekipo peligroso den situacion di bala para, no Cadochi? Bala para, corecto. Ercilia. Ta saca largo dilanti p'e muchanan di Britania. E cabezazo di Charles, e bala halto ta bon, ta banda djei Peralta ta core su cabezazo. Aki ta e bala for di dje, pusha e bala largo dilanti atacando na punta. Ekipo di Sporting ta keda intenta Ricky. Ricky ta proba un tiro kinan pero no ta logra. Ta bin un tiro pero mucho alto, mucho alto. Atake di gol. Ekipo di Sporting na minuut 80 ta sali number nuebe Owen van der Reins ta drenta number 13 Ronald Gomez. E bala dale den su cara. Dale den su cara, bala reporta dale den su cara, mi ta kere. Eh, eh, Vargas a burba un koki di leu, pero mucho alto. Saque di gol a favor di equipo di Britania. Ku 10 minuut mas pa bai di e partido. Era Sporting tin 10 minuut mas pa hasi algo. Pa hasi algo kinan. Sigur, sigur. Se ke bai overtime. Se ke bai extra tempo. Atenshon Andrew, atenshon Dave. Overtime, bala largo dilanti e cabezazo. Otro cabezazo. Tiro liber. Y Carchi Hill ta cae kinan. Vielma ta ya Carchi. Carchi Hill pa Peter Susenbeek. Susenbeek, Susenbeek ta ya Carchi. Carchi Hill plus accountant. Susenbeek. La saque man, no? Sí, Susenbeek 5 minutos de partido ya la recibió un Carchi Hill. Wak un mas aki. Ay, abao el a dale ki man. Well, well, vamos aquí con lo sigue kinan pa loke ta falta di e partido. Charles ke bala, no ke mas pe medio. Ta wòrdu tuma kinan pa Vargas. Vargas kortiko na banda. Calvetti. Calvetti ta bolte e cabezazo. E bala tuma kinan. Push, tin rechace awo. Y Vielma ta sako benta na banda ke. Sake di banda Lotto, Lotto cambiando bida. Calvetti ta sake, bala tuma mas atras. Bon kinan Vargas. Vargas ta na punta. Calvetti tene. Calvetti a scapa bay liña. E bala keda den tereno ta bolta e centro. Cabezazo, tiro di skina pa ekipo di Sporting. Tiro di skina Quick Electrical. Y nos a mira un bia mas cu Ezequiel Frans a bay hunga mas ofensivo. Ora la e traza, bo ni nada sa entrada, bo ta gol bo tin cu busca no. Un mester di gol, ocho minuut cu Sí, cincuenta y cinco. sí. E tiro is halto kinan ke biento. E keeper ta pump e bala kinan. Boom, rechazo kinan, saque di banda pa ekipo di Sporting. Kere biento ta haci bala un tiki mas peligroso no Cadochi. Sí, bala kinan. Medina, aunke mas atras akinan, ta wòrdu tumá den defensa akinan. Bon, Fierro, Fierro ta pone largo dilanti, pero pa ningun hende. E portero tin e bala akinan, Jansen. Keda focus, keda focus. Jansen, e portero di ekipo di Britannia, ta saka halto. Bala domina kinan, e bala cambia bon di direccion kinan, te oportunidad akinan pa tiro, gol! Na banda, eh, eh! Na eh, eh, na buel, buel! Milimetrico! Pero que pase di Roy Castillo cu cara pa bou, no look pass. Susebeek ta libre, libre, tremendo kinan. Charlson yega, la Ya que nos wak nos pon repeticion tin mas patras jogado no look pass aki nan tur hende kere Roy Castillo ta bayendo di parti pa bou tremendo pase. E bala na punta na banda derecho di ekipo di Sporting ta formando un plan di atake cambio largo na otro banda Medina ta e bala ta domina Medina ta saca carga na punta na banda Robert Lopez Lopez ta cabin back y sa cara e ta Lopez es un cop benta aki mi sa pa ke. Aki nan bo ta mira hugada, Roy Castillo a dominé. Kabes ku Miguel Virman den su kara. Sin Bon, wak. tremendo pase. Tremendo pase. Tremendo pase. Tremendo pase kinan. Mi ta kere kinan Peter Susabeek mester hinka e gol así mi famoso mucha. Ah, ah, sí, sí. Ke pase Cadochi. Bala kinan jungador na tera, bala un gal largo na punta na banda drechi, te sali. Saque di banda na favor di e muchanan di Sporting cu ta buscando tur manera wak si nan por yega na e gol di empate kinan. E bala di e parti defende di Sporting. Calvetti ta kita bon sacaron ke mas mei. E cambio na otro banda. Saliendo na banda derecha awor e muchanan di Sporting buscando un manera pa bay den atake nan. Vargas ta cabia den Vargas sacara wak na banda robes. E tonke kortico kina ku Medina. Medina tonke na punta ku Calvetti. Calvetti ta wak mas dilanti ta kap i sakaron ke bala un tiki mas atras mi ama Medina. Me, e ka bonita. Le busca un tiro pero no no ta problema. Aki nan bo tin un foul ya, ni modi hasi. Pero si e foulea tin karchi el kaba no? Ah si no e tiene fierro tin karchi kaba. Sí, pasobra laga e bai su so. Inteligente di Jackie nan di scherm Roy Castillo y no comete fout. E bala aki nan unda ekipo di Britania ta intenta un biaha mas bala un tiki mas atras ta wòrdu tuma Trump na banda pero ta perde bala Calvetti ta kore Calvetti ta kore pero e ta inkapia atenshon e ta bolto atel aki e keeper tin e bala. No, Referee ta no, fluit no, penalti. penalti. Referee ta fluit penalti. E bala dal na su man, mi ta kere. Kere ke bala dal na su man. E bala dal na su man e bou mi ta kere. Dilanti di e referee, no? No suake. Bam. Fanático di Britannia! No. Mas duro, mas duro! No suak, einan. Einan la, einan. Ki nos mester? Einan E e man bala. ta fo, no? E man ta fo. Ki nos mester? Einan mi ta kere bala dal na su man. Sí, mi ta kere. Einan e bala dal na su man mi ta kere. I ken ta bay tira aki? Peter Susebeek. Ate aki nos ta wak Piet Susebeek a drenta un rato pasa ta kla pa sigura e victoria di ekipo di Britannia aki nan. Gol den momentonan aki lo sigura e Esta victoria. sigura si. Ate aki Susebeek. Normal ta Steven Rue ta esun ku tuma e penalti nan pero e no ta ewe. Susebeek pa sigura kos pa Britania. E ta gol. Gol, gol, gol. Gol Susebeek ta kita su blusa, e tin un karchi el kaba, e ta bai un karchi kora. E ta bai afó. E ta bai un karchi kora, e tin, e tin un karchi el kaba. Sí. E tin un karchi el kaba. Sí. Ami semper mi ta kere esaki ta un algu emoshonal pero sin pensa. Ami E tin un semper mi karchi el ta kaba, bisa. e ta tapa kara. Esaki, el a tapa kara, esaki el hasi. Bo ta ayuda den team. Pakiko bo ta kita bo short ora bo hinka un gol? Kiko ta e satisfakshon? Semper mi ta bisa. Gol Seitar Gol Seitar. NV konektando e pueblo di Aruba ku otro. Ta dale su karchi hel. Bisti bo short prome. Anto el haya banchi kapitan, no? Korekto. Ba drenta a partido na minuut 72, ba haña un karchi el 77 i un karchi kora 87. Mi ta kere ba ba anota un gol pero esaki ta algu bo no mester hasi pa bo ekipo. No. Bo sa ku bo bo sa ku bo tin un karchi. Kontrola bo emoshon un tiki mas miho. I bo ta mira na su kara kinanan ku ku Awo ku el laga emoshon awo ta dominá. lamenta kiko el hasi. Korekto, korekto. E keeper bai bon si pero ya por ahí. Mi ta kere, mi ta kere el a hasi un acto di emocion akinan inconsientemente y, y, y na momento cu el a caba di hacié, el a realisa cu e tabata di un carchi caba. Jammer, pasobra bo tin cu un gol pa, pa sella victoria pa bo ekipo, pero di otro banda bo ta perhudica bo ekipo door di hay un carchi cora. E bala halto kinan, e bala domina kinan. Pa hungadó number shete, Peter Susebeek. Di Referee indica cu un foul, un foul, un foul, un tiro liber na favor di ekipo di Britannia. Tiro liber. Bai muchanan di Britannia den nan mesun parti di tereno. No falta mucho mas, keda rustig. E bala largo dilanti, un gaginando di Ercilio, tiene cabezazo di Charles, equipo ta sali y sacó benta largo dilanti. Karchel plus accountant pa Medina di ekipo di Sporting. Damas y caballeros, Karchi Gel E bala buena. jugador number 20 Kenier Medina di Sporting na minuut 89. E bala kinan den e parti defende pa ekipo di Britania, buena punta na banda derechi na Sport ke logra un gol, ma e bala halto dilanti, pero e portero ta sali pump cos, e bala domina cu pecho kinan. E tiro pero na banda, na banda, na banda, na banda. En boca la rebala aquí, la rebala completo. Calvetti. Saque di gol pa equipo di Saque di gol Sagicor Life. Seis minuut y mon ainda aquí. Hopi wega mas bon aki. Seis minuut, como pasa ainda? Como pasa ainda? Damas y caballeros, e di cuatro arbitro a indica cu lo tin un minimo di seis minuut di tempo adicional den e di dos mitad di wega. E bala kinan, tuma kinan. Largo un bia mas dilanti na punta na banda. Calvetti, Calvetti tiene bou control. Isa cara. Con e cortigo kinan. Frans ta por un tiro! Keeper ta pompa y manda e tiro di esquina. Tremendo tiro! Tremendo disparo y tremendo actuacion di Rais Alianza bou di e latanan pa ekipo di Britania pa tene partido ainda 3-1. Eh, eh, el hace un máximo esfuerzo. So. Y bala ta tin etiqueta di gol, pero Jansen di ah ah, anta aki. Y el a keda na tera aki nan. E ta kla aki nan, ta adelanta, adelanta si. Mas abou bo keda e tempo nan tambe ta keda kore. E tiro di esquina ta na banda robes pa equipo di Sporting. Tin 6 minutos adicionales para alto, poco basta abrir. E un foul aki nan. Karchi Cora. Karchi Cora plus accountant pa Mauricio Fiera number 3. Defensa central di equipo di Sporting. El a bebe un koki nan y cada uno ta keda cu 10 awor, nan da rabia no. Y Mauricio Fiera den momento aki si lo hay un gel cadochi tambe lo ta cora mira. Cora, el a haya cora direct, el a haya cora direct awor aki. Aki nan. Ta bin dos cambio den equipo di Britania den den tempo adicional aki. Mira Bjorn. Castillo ta bay. Roy Castillo ta bai, Ethan Tromp ta bai, Klinsmann ta drenta y Kiesman ta drenta y De Norbrega tambe ta drenta e partido. De Norbrega y Kruisman. Bala na banda drechi, bala ta sali na favor di equipo. Bala ta handsbal, bala no sali. E bala sali completo, no, no sali. Aston Charles ta ku e bala tene ku man kere ku e bala sali kinan. Handsbal. Y Cadochi mirando con tur cos ta mustra ki Britania Ta ta logra otro prolonga su su titulo titulo. campeonil. Otro karchi kora pa ekipo di Sporting. Ta ken? Ashton Charles. Charles ayer a manda algo den direccion di arbitro ki. Wak. Bo ta perdi, pero bo tin que deje focus en el fútbol. Correcto. Bo, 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 tu jugada que bala no sale completo. Bala tin que sale completo. Pa, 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 Pa bo que bala, bo también sí. discutir que y asistente está su delante, me que me di. Ocho, Jairo Castillo Espinosa. Ta drenta numbernan 6, Jurgen Kaisman Valencia y 5, Born de Nobrega. Bueno, un ex di Britannia. Ex hungador di Britannia. Saque di banda un biaha mas a fabor di ekipo di. Fanatico di Britannia! No falta hopi, unda nos ta? Lanta ariba! Cuminsa celebra! Saque di gol, el a haber un tiro di esquina. Saque di gol, saque di gol, Sachi Cor. Di biaha, saliendo for di nan parti defensivo e muchanan di Sporting. Faltando dos minuut mas pa bai. Nan ta atras 3-1. E bala halto dilanti, boom, tin e cabezazo. Cora pa number 4 Ashton Charles di Sporting na minuut 90 plus 4. E bala kinan caminda ekipo di Sporting ta intenta na punta na banda drechi. E cambio bon mei kinan, Pulido na banda. Medina ta tuma kobo control kinan, a tisa cara, ta sigui bai, ta keda mas na punta. Calverti ta tranca bai aden, Calverti, Calverti ta bai, Calverti ke bai su so, Calverti ta keda insisti kinan. E ta lanta y nan ta arca nan. E ta keda ke bala, e ta bolte! Ey, di biaha, ekipo di Britannia ta sali un counter bon akinan. Atacando akinan. Otro manda bo di Noruega, laga nos wak. Liber akinan, ekipo ta sali. El a kita e keeper, pero e defensa yuda na ora akinan pa trese salvacion pa ekipo di Sporting. Cu ta hungando awor cu nuebe hungador, mientras Britannia ta hungando cu dies. E bala kita akinan. Supriano ta un tiki mas atras kinan pa Ercilia. E bala ta kai den tereno, haciendo maximo esfuerzo kinan. E bala ta sali, saca di banda. Otro saco di banda, Lotto, Lotto cambiando bida. Partido ta termina, Britannia ta alarga su titulo campeonil cu un aña mas acerca pa di tres aña consecutivo. Britannia Campeon di Aruba su division di honor. Un victoria di 3-1. A mi ta bisa merecidamente pasobra nan ta tin e bala mucho mas desmarca, toca mucho mas. Haya nan oportunidad di probecha. Ora bo haya oportunidad bo tin cu probecha hinca bo gol. Si bo no hinca y esey nan haya. Nan haya nan oportunidad, nan a probecha hinca nan golnan, nan ta prolenga nan titulo. Sporting. Mi ta felicita nan toch pa subi y bira subcampeon di Aruba. Sigur sigur. Mi ta kere Sporting tambe por mira bek riba un tremendo temporada birando subcampeon di Aruba y akinan Britannia ta alarga su titulo campeonil. Ban ariba pa e casnan comercial y un djis nos ta bek cu highlight y e coronacion di e campeonnan di division di honor binti binti sinku, binti binti seis. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Sinku aña di servisio dediká protegiendo nos komunidat ku integridat i forsa. Na Hunter Security, bo seguridat ta nos mishon. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seita yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Nos sigui innova, bando Aruba. Our story was built by people, neighbors helping neighbors, standing side by side with those who trust us to protect what matters most and help build our communities. Being there when needed most. Across borders, across generations, still growing, still giving, still just getting started after 185 years. Tur mainta, lesa un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnor di mainta, esei bo ke men? Corectamente, y si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos mainta. Entretene, educa y informa. Bek directamente for di Stadion Guillermo Prospero Trinidad aki den curason di Dakota. Caminda nos a cabi presencia partido Britannia Sporting Sporting Britannia equipo di Britannia ganando e partido final cu score di 3 un y asina titula campeon division Liga Honor 2025 2026 riba equipo di Sporting y asina ki prolonga nan titulo campeonil pa di 3 aña consecutivo. Laga nos mira e highlight den dje partido, esakinan ta highlight dje prome tempo. Disparo cu e portero di Sporting ta traha cune. Otro disparo di Riangelo, un fumble cu bala kinan dje portero, pero e ta logra saca esaki for di gol y asina tene e partido sero sero. Un bia mas un bista riba e disparo. disparo. mas interesante den e prome tempo. Por de resto no ta un prome tempo cu no ta mucho di gaba, no? Aunke Britania ta tin e bala mucho mas, pero ta falta. Correcto, un prome tempo no no masha masha cos pa haci. Pa pa bisa di dje anto perdon mas disparo aki nan pero pero mi ta kere pa Cadochi e partido den di dos mitar di tempo E di dos di gol dos a mitar kai den pan. korekto. Si aki ta ine. Sa ki tin un oportunidad pero e ekipo rek su pia na ora y na. Oportunidad pa ekipo di Sporting kinan tambe ku no ta logra konkretisa esaki. Otro tiro di skina pa ekipo di Sporting. Ke keeper tabata bon einan, center, center, center. Keeper bon posiciona. Un di dos tempo e golnan a kai trimpan. Esei a pone ku Britania baron un futbol mucho Esaki ta e prome gol di ekipo Riangelo Boekhoudt. Ta di 46 minuut, 47 minuut di dos tempo. Mi ta kere desconcentracion di e defensa di ekipo di Sporting ta pone ku e gol aki ta kai hopi trempan den e partido. Kere un 6 Otro minuut mas despues, igual. korekto. Aki na keeper malísimo. Keeper no ta prepara tiene y e Johan Ercile no ta pordona akinan. Y akinan e partido ta bira 2-0 pa ekipo di Britania. Oye. Ta kere akinan cruce. E Johan Ercile ta bay rechasa, pero ta rechasa esaki den su mes gol. O sea que le pone, le pone Sporting back den e wega. Le pone, pero ya, autogol por ayuda. Y aki nan nos bay mira Roy di tremendo disparo pero den e Sa tempo de lata bonito disparo aki nan, tremendo tremendo. disparo di Roy Castillo aki nan kita dos hungador los un tiro pero lamentablemente esaki no ta concretisa den gol. Cruce di Sporting ta pasa dilanti tur hende. Tur hende, pasa tur hende bay. Esaki. Y esaki ta e jugada bonito, wak. Cara pa bou, gira cambie. Pa Peter. Tiro ki nan. Y aki nan nos por mira e penalti. Rechace. Dale su man cu ta drumi abou y ta bira penalti. No? Dale, sí. Mi ta kere, el a, el a move su man. E ta gewoon abou, mi ta kere lembra, pero el a move su man be bala. Anto Y aki nan, dilanti di leger. Correcto. Y aki nan nos ta mira Peter Sosa-Veek ta converti esaki den gol y aki nan se e, e victoria tambe pa Ekipo di Britania. Peter Sousa Vega kinan ku un karchi. El a bruha tambe, no? Korekto. El a bruha. Por abo celebra e gol, el a bruha. Korekto. Un bon tiro gina di Frans. Bon tiro gina nan Raizel ku kontesta pe i ta pone ke partido ta keda 3-1 Kadochi. Bon tiro. Aki aki nan nan skapa aki por sali pero e bala por laga. Aki nan Sena Britannia ta logra otro título, su di tres consecutivo den nos futbol división di honor. Un victoria di 3-1 riba equipo di Sporting. Un, un pabien na Sporting que subi y bira subcampeón di biaha. Un bon pluimpje pa nan. Nan tin ku bai traha duro, tin kaminda, hopi kaminda pa drecha den ekipo si. Pero ban wak kan lo bai traha. Nan lo bai sigui traha si. Ekipo di Sporting hasi un bon papel aki y logrando yega e e final di division di honor. Nan no ta logra e titulo pero tog por mira bek riba un tremendo aña. Britannia di otro banda cu por cierto ta saliendo djamars awor pa Club Shield ayanan na Trinidad Tobago ta titula su mes campeon riba e ultimo fecha di campeonato binti binti sinku, binti binti seis. Cadochi, laga nos recorda nos televidentenan cu mañan Telearuba lo ta live un bia mas cu partido balido balido pa di tres y di cuater lugar entre Francia, Francia y Inglaterra pa cinco or. Corecto, cinco or e partido kita. Hopi hende bisa, pakiko un di tres di cuatro? Bo sa cu ta dies miyon dollar tin den e wega, ta pesey nan ta hunga pele. Ta un cos di aña setenta, como a cuminsa mira futbol na television, a hunga di tres di cuatro lugar. Y na un ta zomaar pa un pida medaya nan, nan hunga pasobra tin biyete den e wega. Y e ta un regla cu FIFA tin y nan tin cu cumpli cune. Y pa y pa organisacionnan aki e dies miyon ta yuda nan den desaroyo di nan seleccion. Cu por laga? Guarda un wega cu tin dies miyon dollar di dje bo no e un hele? Cu por laga? Sigur sigur. Dus mañan pa sinku or Inglatera, Francia, Francia, Inglatera pa di tercer luga y djadumingu nos lo ta for di un or nos lo habri transmision cu antesala dje partido final di Spaña, Argentina, Argentina, Spaña cu lo ranca sali tres or di atardi. Dus henter weekend aki Tin futbol via bo planta nacional Telearuba. Sintonisa nos pa bo por sigui futbol. Nos ta mira cu basta dia nan por entregamento di premio. Cara bo bou si e viaje. Sigur sigur. Nan a pone caminda sa ekipo subcampeon de tuma su medaya, e arbitronan tambe ta haya nan medaya y y ekipo campeon por ultimo. Nos ta mira nos nos minister di deporte ta aki pa duna haci entrega di trofeo di campeon y subcampeon y tambe e medaya na e hungadornan di Britania. Miembronan di bestuur di AVB yama dilanti door di e MC pa Bai entrega e medaya na nan respectivo ekiponan, e subkampion y ekipo kampion di Division di Honor binti binti sinku, binti binti seis. Britania ta logra su di tres titulo consecutivo, dos tina pa medio di penalti. Awe mende pa bisa Trimpan, awe si tin gol den wega. Awe tin gol y el termina cu score di 3-1 pa equipo di Britania. Y djaranson, djamars nan ta sali pa Shield Cup na Trinidad. Correcto, djamars nan ta sali pa Shield Cup na Trinidad. Ah, spero tur cos bay bon cu nan, cu nan tin nan equipo completo cu nan por hunga. Sigur, sigur. Sí. So, ora bo bay Shield Cup, bo ta toca poco trabuco. Poco trabuco na ordo. Bay toca poco trabuco na ordo, nivel di futbol hopi alto. Hopi alto. Bay un par di team tambe cu ta profesional, dus mi ta kere al equipo di Britania ta, ta Sali djamars pa representa ekipo di Aruba pero e no ta bai ta facil si. Momentonan aki e cuerpo arbitral ta bay subi pa ricibi nan medaya. Nan tur cu nan medaya aki. Ta raya a duna nan aporte na e deporte rey futbol. Y awor ta sigui e ekipo di Sporting como subcampeon cu ta bay ricibi nan medaya. Quintento arbitral Aaron Stamper, Jade Salamatin, Ricangel Delega, Kimberly Paulina. Segun mi ta Arends, un mucha Arends, segun mi ta Arends, si. Nan medaya pa dirigi final, no? Si. Albert, un bon final dirigi p'e quinteto arbitral. Si, si, no, e ke e arbitrahe tabata bon awe, tin duda den e parti ei, un bon arbitrahe. Si. E ekipo di Sporting para den liña ya pa bai risibi nan medaya di subkampion, no? Si, nan medaya di subkampion, si. Nos ta yama awo e ekipo subkampion Sporting pa premiashon resibiendo nan medaya for di man di miembronan di direktiva di ABB i nan lo risibi e kopa subkampion do. Keda nos ta mira ekipo di Sporting risibiendo nan medayanan di subkampion Sporting ol be ol. Tremendo temporada, promoviendo, hungando un final di Divishon di Honor. Por mira bek e organisashon kompleto por mira bek riba un aña. Un bon aña. Un di ekiponan ku mi ta kòrda ku a subi hoofdklas i sali subkampion tabata ekipo di Bubali aña seis shete. Nan a subi sali subkampion, Dakota bira kampion seis shete seis ocho. Bubali subkampion, Dakota bira kampion. Tremendo ekipo e tempo ei Bubali. Pero despues mi ta kòrda kual di nan mas a subi bira subkampion di biaha. Mi ta kòrda, esei mi ta kòrda di Bubali si. Den caso aki Sporting tambe a logre. Sport tambe logre esaki sea un final. Fanaticonan di Britania. Y aki nan ekipo di Sporting tur a ricibi nan medaya aki nan. Awe mi di un pluimpje pa Calvetti con un tremendo partido como un lateral robes compaña hopi den e parti ofensivo pa ekipo di Sporting. El a un tremendo tremendo partido. Hopi riba liña. Hopi hopi el a core hopi un tremendo partido di duda esey hopi Calvetti. Aki nan kla pa entrega e trofeo. Esta mira e, e fisioterapista di equipo di Sporting, un damita que ayuda hopi equipo, no? Equipo con tiene ta bai ayuda nan. Hey. Joven Medina. Bon, pa otro aña si nos spera tur kos kana nechi, ku tur kos ta na ordo, tene kuenta ku tur kos, porque nos un final manera mester ta, na ordo. Korekto. Si. Wak bon den e scriptnan, ken tin karchi, ken no tin karchi, kuantu wega nan mester sinta i pa tur kos kana bon segun plan. Si, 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 si. So, pasobra ta pika, pasobra un luna sin un futbòl, pasobra, ya, e ta pasa. Korekto. Aki ta e miembronan di direktiva di AVB nan ta entrega e trofeo na e kapitan di ekipo di Sporting ku ta Ricky Hodge. Ku awenochi no ta e Ricky ku nos a kustumá den henter e kampionato, no? No, no, no. Alright, fanatikonan. Si. Boso ta kla? Fanatikonan, boso ta kla? Boso ta drumí? Boso ta selebrá? No ta un selebrashon awenochi un biaha mas, tòg? Awor aki ta turno pa ekipo di Britania nan bai tuma nan nan medaya y nan trofeo tambe di campeon un bia mas. Toch, toch como mi tengo Sporting su fanaticada llega bin apoyar nan parti pariba awe. Ken ta mustra cu Sporting tin su fanaticada. Nan yega na cantidad toch. E parti pariba. Bon. Awo Sporting pa bay tuma nan medaya y nan trofeo. Den momentonan aki ekipo di Sporting ta traha e erhag pa e ekipo di Britannia pa nan tambe por pasa mei mei di esaki. Saluda tur hende y asina ki ricibi nan medaya y tambe nan copa di campeon. Damas y caballeros, nos. Sí, ora ki asina ta bai. Bon wak. Nos ta presenta awo. Damas y caballeros, nos ta presenta awo Division Honor Liga Oro Campeon Britannia! Y aki nan nos ta mira ekipo di Britannia ta pasa den e rag pa nan bai tuma nan medayanan, respectivo medayanan y tambe e copa di campeon. Ekipo di Britania, hugadónan i dirigentenan tur ku ta kere klup a risibí nan medaya i hopi ta kere tin minister di deporte ta esun ku lo bai entrega nan e trofeo di kampion i nan bai Piedra Plat bai selebrá. Bai Piedra Plat bai selebrá pa di tres aña konsecutivo i djamar sali rumbo pa Trinidad Club Shield. Si. Pabien na dirigentenan di Britania i e club completo ku otro titulo. Y awor nos minister di deporte, señora Gerlin Cruz, ta haci entrega di e trofeo di campeon na e capitan di equipo di Britania. Y e celebracion por cuminsa di awor. Di mi parti un danki na Telearuba ku nos por a trese tur e partidonan di ful e kampionato te awor aki. Sigur sigur. Un danki pa e invitashon i mi ta kere no tabata fásil pero nos a kumpli. No tabata fásil, nos a kumpli. Danki pa tur nos televidentenan ku a sigui nos henter aña di e transmishon di Telearuba Futbòl Divishon Honor 20 25 20 26 i tambe Liga Plata 20 25 20 26 ta pa boso nos ta hasié. Y djakinan nos ta bisa boso ante e proximo campeonato cu Dios ke. Ora cu mundial ta sigui mañan y djadumingo. Mañan cinco or y djadumingo tres or. Bon, di mi parti, pasa un bon nochi. Bon nochi. partido aki a ser presenta pa Lotto, cambiando bida, Setar, creando conexion. Bo ta den sintonia di Nos Isla TV.